Nĩna wĩkwatyo mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 5, mwei wa 11, mwaka wa 2023. Twatiana yĩla yĩngĩ tweew'anie kana tweekĩwa yĩĩ tũkakomana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, nĩtwakomana vo twĩ aima, nyie naku na atongoi onthe nĩmavikie me vaa nĩ kenda ũsyaĩthya nĩtwaneenanĩsya ĩũlũ wa ũneenany'a witũ mũnene mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ũneenany'a witũ ũmũnthĩ wĩkonia maũndũ meũkonia maendeeo ndũanĩ, mũno ũthũkũmi ndũanĩ. Twĩneenea ũthũkũmi ndũanĩ, nũnonie ĩkundi yĩmwe ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Infotrack yeeka ũkunĩkĩli wayo na yaumya maũsũngĩo yaweta magavana ano nĩmo matongoetye na ano me namba na, na twĩsisya vaa kwitũ Ũkamba, gavana wa kaunti ya Makueni ũla nĩ Mutula Kilonzo Junior kwĩanana na ĩkundi ĩsu nĩwe ũtongoetye, akaatĩwa nĩ wa Kitui Julius Makau Malombe na ĩndĩ wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Nĩngũũtavya ũndũ nationally maũngamĩte magavana asu maitũ ma Ũkamba. O tũendee ĩndĩ, ũneenany'a mũnene nĩ ũsu wa kũsisya ũthũkũmi. Nawe mũsyaĩĩsya nĩngwenda o naku ũete mawoni maku. Ĩsu nĩ ĩkundi, na nĩwe mũno wĩthaa ground. Kũya ground kũilye ata? Gavana waku ũthũkũmi avikĩtye va? Wasisya Kitui, Masakũ, Makueni, nũkwona ũthũkũmi ũendete ũndũ vaĩlĩte? Maũndũ ala maathaniwe nĩmaendee na kwĩkwa? Kwĩna mĩvango ya kwĩkwa kwa maũndũ asu? Wĩona maũndũ mailyĩ ata nthĩnĩ wa kĩsio kyaku? Sangĩa ũneenany'a wa ũmũnthĩ, ete mawoni kana ĩkũlyo kwa atongoi, na wĩsĩla kwa 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag twĩtũmĩa ĩkũmbĩ ya siasa. Namba ya simũ yĩ vau kĩonĩ, osa kalamu ũandĩke vandũ kana ũmĩsave simũnĩ kwaku. Ketha ndwesa ũsave namba yitũ ya kĩsevenĩ nĩ 0799870066, 0799870066. Namba ĩsu mĩkĩe vandũ wĩsaĩthĩa twambĩĩa kwosa simũ, nũkũnaa, na wakũna simũ, wĩtheesya wasya wa TV kana redio yaku nĩ kenda twĩw'ane. Ndavye ũthũkũmi ndũanĩ kwaku ũilyĩ ata? Ethĩwa wĩna ĩkũlyo ĩngĩ ũkonie ũtongoi, ete. Magava kana masenator namo nĩmanethĩwe metha na ranking, twasisya ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, senator wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo, ũla twĩ nake vano, nĩwe ũnatongoetye, akaatĩwa nĩ wa Kitui, Enoch Kĩo Wambua, na ĩndĩ wa Masakũ, Agnes Kavindu. O tondũ nthĩnĩ wa magavana o namo manailyĩ nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũsu. Ũkunĩkĩli nĩwĩkiwe wa Women Rep na nginya wa ma MP nĩwekwa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩsu nĩ ĩkundi ya Infotrack ĩla yĩthĩiwe ĩyĩka ũkunĩkĩli ũsu. Kwa asu na angĩ maingĩ nĩtũũneena na atongoi na maũndũ ala angĩ maendee vaa nthĩ yitũ ya Kenya, onthe ũmakwataa vaa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kalivũ tũtambanie nginya mũthya tũyumaala tũvose mũsakwa. Atongoi onthe nĩmavikie, na ĩndĩ ndienda ũmũthokya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, na nĩ mũvea nũndũ wa ũvatha mwanya wenyu o kavinda kaa kwanza kwĩ mbua. Ona yu Masakũ no yĩendee na kua, ve ĩvinda ya, ve masaa yaua mũno, wesa ĩthĩa ona ũkui nĩwavĩngĩĩsĩka. Ĩndĩ nĩmwavika inyw'onthe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mheshimiwa Banda, nĩenda twambĩĩe naku. Kethya mũsyaĩĩsya, mũtavye masyĩtwa, umĩte va, wĩkaa ata, nũndũ kwĩ mũndũ wakwona kwa mũthenya wa mbee. Ĩndĩ ti ĩndĩ ya mbee kũka ĩkũmbĩnĩ ya siasa, nĩ karibu tena ĩtina wa mwaka vakuvĩ ũmwe. Ĩĩ, karibu. Asante mũno, na nĩngũkwenda ũkethya mbaĩ ya Akamba vala maĩ, na ngyasya, ndikwasya mwĩ asũvĩe nĩ Mwĩai, o nakwa nĩ mũsũvĩe nĩ Yesũ. Na nĩngwĩw'a nĩ mwanĩĩe mũno ũmũnthĩ kũka kwa ĩkũmbĩ yĩĩ ya siasa ũmũnthĩ na kũneena na mbaĩ yitũ ya Ũkamba. Kwa masyĩtwa ala matambĩsĩ, nĩtawa Moses Banda, numĩte Kitui County, na numĩte constituency yĩtawa Kitui Central. Na kwa oyu nĩ mũtai wa mũsumbĩ kwa maũndũ ma mbesa. Na yu ndinoka na mbesa ũmũnthĩ. Na yu nĩ mũtai wake wa maũndũ ma mbesa. Na nĩna ũtanu mwingĩ mũno kũka vaa, kana wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenany'a. Yes. Ta mbaĩ, na ta atongoi ma Ũkamba, Na twĩtũngĩa Mwĩai mũvea mũnene mũno, tũkyasya mbua yũkie. Na nĩtwĩsĩ kwitũ kĩndũ kĩtũthũaa mũno nĩ mbua. Mbua yitũ ya Ũkamba ĩthĩwa ĩ mbaanĩ. Lakini this time, maisĩtye kana nĩtũkwĩthĩwa na mbua enough. Na nĩnĩsĩ twakwata mbua ĩsu Ũkamba, ĩĩ, ũĩmi twĩw'o. All right. Kwa hiyo I'm very happy to be here. Na nasya na asante. Nĩ karibu sana Bwana Banda. Thank you. Nĩweew'a asya we ata president ĩũlũ wa maũndũ meũkonia mbesa. Asya nde nasyo, nĩ no tũũmanya tũimina kana e nasyo. Yes, Doctor Mwinde. Nĩasya kwa mwĩthukĩĩsya vala wĩ na ũkethya. Na nĩasya ndiele vaa mwei ũũ ũnavĩtie. Nene vaa mwei wa kenda ũithela. Na matukũ asu nĩthĩtwe nĩ mũsũvĩe. Nĩasya ĩla nekalaa vaa nyie nĩkalaa katĩ. Ngalĩko ĩno ĩthaa yĩ ya ateti, na ĩno ĩthaa yĩ ya ateti. Yakwa ĩthaa yĩ ya katĩ. Na nĩasya o ala metha mambona ya mbee, numĩte vaa Masakũ. Iĩmanĩ syĩ vaa mbee witũ syĩtawa Syĩveti. Kũndũ kwĩtawa kwa Wanzũ. Okay. Lakini twĩ mũsyĩ mũnene. Seneta nĩ seneta witũ kwa mũsyĩ ũla ũngĩ witũ wĩ ĩtheo. Oh. Ũla kwĩtawa Yembondo. Ĩesĩlaa kwitũ aendete kwake. Ĩna no ngwĩsĩla vu twĩtye Kavuli. Kwoou nĩ karibu kwa mwĩthukĩĩsya. Nĩasya kwa ũthũkũmi nĩthaa nĩ mũvundĩsya wa maũndũ ma governance na economics. Nĩasya ĩla tũũea ngewa sya county, nĩthĩĩtwe nĩ trainer wa counties kuma mwaka wa 2013, wow, ĩla syambĩĩe. Na nĩnthiũũkĩte county syonthe. Ĩĩ. Kwoou eko ila syĩ Infotrak, nĩnĩsĩ kĩnthĩnĩ kya county sitũ ũndũ siilye. Good. Ĩĩ, kwoou nĩ asante. Ĩĩ. Na ĩtũneenany'a. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno, Doctor Mumo Mwinde, nĩwe wĩthaa vaa maũndũ ma ũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Nĩwe wasya field yake nĩ ĩsu, na nĩwe wasya kũya, waveta ye mũlwa? Ye Mbondo. Ye Mbondo, ye Mũlwa, ye kĩndũ. Kanthuni, nĩwĩsĩ Kanthuni? Kwonthe. Tiko wĩsĩ na wendete kwa senator. Na kavũli kau kakaiwa ngetha. Karibu sana, Senator Dan. Ĩĩ, nĩ mũvea mũno, na kwa nĩ na ũtanu kũthokywa ĩkũmbĩnĩ ya siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na mũno mũno kwĩntha na Bwana Banda vaa nũndũ nĩnamanya ũmũnthĩ mũsyaĩĩsya nũnũũsũngĩwa makũlyo monthe. Nĩkĩ ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ? Nĩkĩ silikalĩ wa Ruto kwĩkala ũtongela mauta? Nĩw'e matangaasa nĩmekwongela silingi ingĩ 5. Na nũndũ nĩwe ũtaa mũsumbĩ ĩũlũ wa kĩndũ kyu, no ũseo ta mũtaalamu tũkamanya na ta mwanasiasa nĩkĩ mekwenda kwambatya ngalama ya maisha, wĩthĩe mũndũ ũla wĩ vaa nthĩ akĩta kũthela vyũ. Nũndũ ngalama ya maisha ĩ ĩũlũ, wĩthĩaa tũviasala tũla tũnini twakĩta kũvingwa, na vile vile itũtavya nĩkĩ mamũtaĩte ongele kĩsomo kya syana sila siendete university, na yu nĩw'o nayo school fees ya secondary nĩmekwongela. Tene mo ta ũsumbĩ wa Kenya Kwanza, meenda ata na meenda Kenya mathi va? Okay. Ĩĩ, kwoou ũmũnthĩ nĩ na ũtanu nũndũ nĩnĩsĩ mũsyaĩĩsya nakwa nĩtũũkwata, nĩtũũmanya nĩ kyaũ kĩũya nthĩ ya Kenya. Nũndũ kĩndũ kĩla kĩna thĩna vyũ nĩ ngarama ya maisha na kĩla mũndũ nũkwĩw'a mũvinyĩĩe, o nakwa nĩw'a nĩ mũvinyĩĩe. Nĩthi ngekĩa mauta ũndũ ĩneekĩa, ũkethĩa ndivika Makueni. Ĩĩ. Aya, karibu sana. Nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Maanzo. Yu nĩwamanya atongoi ala nĩ namo. Na kĩtumi kĩnene kya kũnenga atongoi mwanya makaweta masyĩtwa moo nĩ kenda ũmamanye nesa. Ndũkese kwambĩa ũmbĩa, "Ũsu wĩlĩ vakuvĩ naku, ũya wĩkĩte kanzũ, ũya wĩkĩte mĩwani, ũya wĩlĩ ona." Yu nĩwamanya masyĩtwa moo, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwa address atongoi nesa ũndũ vaĩlĩte. Ketha nĩ ĩkũlyo kana woni wĩ naw'o ĩũlũ wa ũneenany'a witũ, na ũneenany'a nĩ wide open, nĩ mũvingũe, nĩ mũthanthau, ũte na maũndũ meũkonia ũthũkũmi ndũanĩ kwitũ. Twĩsisya ĩũlũ wa ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe ĩũlũ wa ũthũkũmi. No ũete ĩkũlyo yonthe ĩla ũkwĩw'a yĩkũthũngũũta. Atongoi aa me vano me na ũtonyi wa kũsũngĩa ĩkũlyo yonthe, yĩthĩwe nĩ ĩkũlyo yĩ na ũima na ĩkũlyo ĩte na kĩvũthya. Na ĩndĩ 23915, namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe. Twĩambĩa na mũtandao wa X nĩ @MutongoiTVKE, @Erastus Kithuku, hashtag Ĩkũmbĩ ya Siasa. Mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official. Ĩmwe kwa ĩmwe, enda twambĩĩe maũtũmani maendee na kũka. Nĩenda kwambĩĩa na Banda. O tondũ naweta ĩũlũ wa ũthũkũmi witũ mũno nthĩnĩ wa silikalĩ sitũ sya kaunti, silikalĩ sya mĩtiũko, ila syambĩĩie ĩtina wa katiba ka 2010 na syambĩĩe 2013, ũtanamba ũlika ũthũkũminĩ mũno, ĩũlũ wa ũkunĩkĩli ũũ wĩkawa nĩ makundi, ve Infotrack, ve TIFA, ve makundi maingĩ mekaa ũkunĩkĩli. To start with, nũĩkĩĩaa ũkunĩkĩli ũyũ wĩkawa nĩ makundi aa ma ũkunĩkĩli? Na kĩ kwĩanana naku, nĩ ũkunĩkĩli wĩthaa na ũw'o nthĩnĩ, kana kwĩ amwe masyaa kana ũkunĩkĩli ũyũ wĩthaa na ũseleke? Nĩngwenda kwasya kana i kaunti ii sitũ, kana silikalĩ sya mũtiũko, syookie tondũ wa andũ ma Kenya kwasya kana nĩmakwenda silikalĩ yĩthĩwe vakuvĩ namo. Kĩĩ ti kĩndũ kyeetiwe na atongoi. Kĩndũ kĩĩ kyeetiwe na wananchi. Na wasisya, mendaa wese kwĩthĩa services sya ene nthĩ nĩsyathĩwa vakuvĩ namo. Na kĩndũ kĩu, o inasisya, kĩ in line na kĩndũ kĩla twasya bottom up. Tondũ andũ mendaa, tondũ nĩmo me vaa ĩtheo, wese kwĩthĩa services wĩ vakuvĩ namo. Na ndio katiba kau keekie ata, kaseũvisye kana maũndũ masyoke vakuvĩ namo. Na wasisya kuma 2013 mpaka oyu, nyie nĩtonya kwasya kana nĩtwĩthĩĩtwe na ĩtambya ĩnene mũno ya maũseo ma silikalĩ ya mũtiũko. Na nenda kwasya, onethĩa nĩtũachievie, onethĩa nĩ 20 kwa 100 kana 30 kwa 100, nĩ kĩndũ kĩseo, tondũ ve syĩndũ mbingĩ syĩkĩkĩte. Nasisya ĩndĩ maũndũ meĩthĩĩtwe mailyĩ. Silikalĩ ya mũtiũko na mbesa ii syĩendete ku, nĩsyĩkĩte maũndũ maingĩ. Okay. Maũndũ ma ũiiti, maũndũ ma sukulu, maũndũ ma viasara, maũndũ ma valavala na syĩndũ mbingĩ. Lakini ngwenda kwasya nasye kana twĩvikĩte vala andũ ala ma kawaida masisĩte makasya, "Vau nĩvo tũkwenda ũthi." Ai, nĩngwendaa ũka vau, Banda. Nĩngwendaa ũka vau kwa nĩ kyaũ tũtielye na nĩva tũvikĩte mũno. Ĩndĩ nenda, twĩambĩĩa, nenda namba ũmanya kuma kwaku ĩũlũ wa ũkunĩkĩli wĩkawa. Nũĩkĩĩaa ũkunĩkĩli nĩ kenda yu nĩtũũlika nthĩnĩ wa ũthũkũmi nesa nthĩnĩ? No nasye ĩĩ na aiee, tondũ andũ maasyaa ũla wĩvaa i mbesa ya ũwĩa nĩwe ũetaa ĩndĩ maũndũ mothi. Kwa Kĩsũngũ twasya, "Whoever calls pays the piper." Ĩĩ. Na nĩvo ngwasya ĩ, nĩ kĩndũ kĩseo, ndyamba kwasya aĩ syonthe nĩ syĩndũ site sawa. Nĩka kwasya nĩ kĩndũ kĩseo because nĩkwonany'a vala tũendete. Okay. Na nĩngwasya kana Infotrack nĩyeka maũndũ make. Nĩsĩ ve ala angĩ makũka, namo meke moo. Na lakini mũndũ ũla wĩkaa kĩndũ kya w'o nĩ ũla wĩ ground. Yes. Ũla ũkwĩw'a ĩ kyatũ kĩla nĩkĩte nĩvakĩvĩka ata. Kĩmũvinyĩĩe. Kwoou nĩ indication nzeo. Nĩyo ngwasya, na nĩtwaĩlĩte kũmĩ encourage. Twasye yende. Kwoou nĩngwasya ĩ, nĩngwĩtĩkĩla nayo kwa maũndũ amwe. Okay. Na ve maũndũ angĩ tũtonya kwasya kana tũkwate benchmarking ya aingĩ, ti o ĩmwe ĩ weka. Syĩthaa mbingĩ actually, eh? Nĩvo ngwasya, o ti o ĩmwe tũũneenea, ve ingĩ sikũka. Lakini nĩtonya kwasya kana syũke na nĩ kĩndũ kĩseo. Okay. Yeah. Ĩĩ, nĩ mũvea mũno, nĩngũsyoka kwaku ĩngĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ sitũ sya mũtiũko. Senator Dande, wĩ nthĩnĩ wa, wĩthĩte wĩ senator, na senator nĩ nũsangĩaa mũno maũndũnĩ meũkonea devolution, eh? Ethaa e mũsitalĩnĩ wa mbee. Twĩambĩĩa o vau ĩũlũ wa maũndũ aa ma ũkunĩkĩli. Maseneta namo marangiwe, ona warangiwe number 4, Banda vaa nũkwasya kana, yes, nĩ nzeo kwa nzĩa ĩmwe na kwa nzĩa ĩngĩ aiee. Asya nĩtengemeaa ũla waumangya tũmũvũthi nesa. Ũnaĩ number 4, ndĩsĩ kana nĩ ũmwe, in quotes, ũnaumisye mbesa wĩkĩwe top, kĩndũ kya mũthemba ũsu, o tondũ kũwetawa kana kwĩkaa kũĩvanwa. Kĩndũ kya mbee, nĩwĩkĩaa ũkunĩkĩli ũũ wĩkawa? Kanasya kana ũkunĩkĩli nĩ kĩndũ kĩendeeaa ndunia yonthe, ti kĩndũ kya vaa Kenya ve voka, na nĩenda kwasya ũũ navĩtie nyau ndinawĩsĩ. Nĩnakĩtie ona kwakya nakũnĩwa na andũ aingĩ mũno. Mambĩa ũndũ makanzeti mekwasya, na nĩ kĩndũ ndanakĩsĩ. Lakini na kambuni ĩsu ya Infotrack nĩ kambuni ĩ mũũngamo mũlũmu. I kambuni ila ikũnaa wĩa ũsu nĩ ila itatũ inya. Ngũlikana ĩvinda ĩmwe ĩla naĩ mũmbunge wa Makueni, kambuni ĩmwe yakũnaa kĩu mayũka makũlĩtye ambunge vaa siasa syũkĩte. Ĩsu nĩngũlikana nĩyeetasya mbesa. Ũkethĩa ve na broker ũkũka kwasya, ethwa ndũete nusu milioni wĩkĩwa kũũ ĩtina. Kwoou asu nameie ndyamba kũmaĩva nũndũ andũ ma Makueni constituency ĩvinda yu nĩmesĩ ũndũ tũthũkũmaa, na wasya kĩla Infotrack yĩkie, ndĩna yendie mashinani. Na ndĩnatavya andũ kĩla ĩkwetye kwĩka kana yĩchungusa kyaũ. Manaendaa makambĩĩa kũea ngewa na andũ kũya, ũkethĩa nĩmoosa mawoni nesa maandĩkĩte, maandĩkĩte. Kũu nĩkwatya, wasisya ũndũ syumie, oneka sya maseneta, sya mangavana, sya women rep, na sya ma MP, wasisya Mũliungi, yĩla kũnethwaa na mathĩna mwingĩ, Asomali mokie, kana kwona kũndũ kwĩna tũthĩna tũnini, ũkew'a na andũ o kũu tũvembenĩ twa maũvoo measya mũmbunge kana mũndũ ũla mũnyuve ũvikie vau ve thĩna ũsu wĩ Mũliungi weka, na enengetwe 66, na vile vile Mbũĩ o taw'o. Yes, na wasisya Mbũĩ ona katika ũkũni wake wa kula, akũnĩawa kula mbingĩ mũno. Na wathi Kathianĩ ta ĩvinda ĩmwe Mbũĩ waĩ mũũmĩu. Nĩwasyaa syo andũ meyumĩtye kuma vaasa kũka kũmũsisya ĩla waathĩtwe kũu. Yu kwoou, wasisya ũndũ maraitĩie, no ũkwona kana ve na, wasisya Mũtata, o Mũtata, nũnakũnie wĩa mwingĩ mũno vaa kotinĩ ayũkitana na ĩla finance bill. Na nĩ ũmwe namũtetheeisye, ndiwakilisha petitioner namba 7, ũla nĩ Eastern Province. Na wasya vau o Mũtata nũnakũnie wĩa mwingĩ. Na wasya katika mbunge, o Mũtata ndetĩkĩlanaa na kĩla kĩndũ kyonthe kya serikali. Nĩsĩ ve andũ maendaa mbunge ũkethĩa o kĩla kyaetwe, o kĩla matavw'a meke, nĩkyo mekwĩka. Lakini o Mũtata ethwaa na mũũngamo wake. Na nũlikana ĩla president ũnaĩ Western Kenya ĩvinda yĩĩ, ndaneenda manetĩkĩlya atongoi monthe maneene, na mavata o Mũtata atineena, na we mwene kũndavya. Ambĩa kwanza president nũnamũtishĩie, na namwĩa makoani asu sikatĩte, ndwĩ yĩmwe wĩsinda. Na yu weethĩa o Mũtata nĩwasomewa nĩ mũsumbĩ mbee wa andũ ala mamũnyuvĩte. Kwoou nĩkwatya ĩla, na ya mbee nũũlilikana aisũngĩa mũsumbĩ, aimbwĩa wĩna kyaũ kw'okonĩ, Mose aĩ na ndata, naku wĩna katiba. Tũmĩa katiba kũsũvĩa andũ ma Kenya. Ndikwelewa, Senator, nĩ kana ũkunĩkĩli ũsu nũkwĩtĩkĩlana naw'o? Nĩenda kwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli ũũ nũndũ wasisya o Mũtata wĩa ũla ũkũnĩtwe nĩ o Mũtata. Ona magavana. Kũtethya nthĩ ya Kenya nĩ mũito. Na wasisya o kĩmangavana, o ũndũ kũthũkũmĩtwe. Lakini nasye yu, o kũraitwa ya mbee, kũmaanisha andũ maende mekĩange vitii. Okay. Ĩĩ, lakini yu ĩvinda yĩĩ, ndineew'a ndikũlw'a mbesa. Na nyie ĩla nakũlw'a mbesa ĩla naĩ mũmbunge, nĩnaleile. Nasya, ethwa yu ũkunĩkĩli nĩ wa kũũa. Nĩnthwa neekenga ta nye mũndũ, ta mũndũ. Nĩnthwa neekenga, ona mbaa mbesa isu ngathi ngamantha syana ilĩ itatũ itaĩ sukulu, ngatwaa sukulu. Kũliko kũĩva mũndũ na kenda ambĩkie ĩũlũ. Na nĩmakengaa andũ. Ũkoka ũkavenwa i mbesa, na bado yĩthĩwa ũkusĩtye. Nĩngĩ mũndũ wĩ mũvia va. Na wona ũyĩtĩkĩla kũũa, wĩmaanĩsya onaku ndwĩyĩaminĩte na wĩa waku. Ndũthũkũmaa ũndũ vaĩlĩte. Asante. Wĩtĩkĩle kana ũle, but weekend ndenthwaa Makueni, na ndenũkaa Makueni. Ũmũnthĩ natinda ngalĩko sya Malĩlĩ kũndũ kwĩna kanisa yĩna alambĩ, na alambĩ syonthe sya makanisa ila nĩ mũthokye, nĩnatũma andũ makwa makanĩwakilisye kũla ndenĩvika. Asante. Nĩngũka kwaku ĩngĩ. Mũndũ wĩ Mũinde, nĩ waweta nesa, nĩwĩkĩthĩtwe wĩ train maũndũ ma counties, eh? Counties, maũndũ aa ma research no mesĩ mũnango mbeange. Yu nenda twĩw'e from you, ũkunĩkĩli nũwĩkĩaa kĩndũ kya mbee, kĩndũ kĩkĩtawa ĩ research, nũmĩkĩaa, na ĩno ĩkiwa kwa oyu, nũkwona ĩna ũw'o, na etha ĩna ũw'o nĩ percentage ta yana ata, na ketha ndĩna ũw'o nĩ percentage ta yana ata? Kĩndũ kya mbee nenda kwambĩĩa na kwasya nyie nĩ mũsomi. Na ndũtw'ĩka wĩ mũsomi na ndũĩkĩaa research na evidence. Kwoou ũsu nĩw'o wĩa ũla tũkũnaa. Na nĩasya ala masomaa ma ĩkaseti kĩla wathanthatũ ya Standard, nĩmonaa ndiandĩka. Na mana maingĩ nĩandĩkaa nĩatiĩe data. Kwoou nĩwonaa ndika reference ya data. Kwoou nyie nĩnĩĩkĩaa research na data na evidence. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kya kũkĩlya twĩta governance, kana ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Kwoou research nĩ nzeo. Okay. Lakini ĩla tũũtũmĩa research, kwĩ o makũlyo ala mokaa ma kawaida. Na kwa andũ ala meka research nĩasya, kĩla mũsiasya mũno nĩ kũsisya wĩthĩe mawoni ala wanengane nĩ balanced, kana mena balance. Lakini no twĩsĩ kũu Kenya, mbesa nitũmĩawa kweekya. Kwoou ketha research ndĩna kũinterfere, nĩasya andũ no malĩte kũmĩĩkĩĩa. Nĩtũsyokaa tũkasisya ĩla twĩtaa ũla ũkwĩka research. Ta yu twasye, nĩnaiĩka research kwa maũndũ ma law na ndi mũndũ wa law. Kwoou nĩ kwĩthĩwa ndatonya kwĩka research ĩsu. Ta yu nyie nĩ mwana uchumi. Na research ĩla nae pengine kũngelea na ĩla ndonya kwĩka nesa ya maũndũ ma uchumi. Kwoou ũkambĩa nĩnga research maũndũ ma law, wĩthĩa senator ĩtawa ĩkavaa kwĩka research ĩsu. Kwoou nĩtũkokaa tũkasisya ĩla twĩta credibility na source. Nũndũ research no ĩtũmĩawa ĩkakengana. Kĩngĩ ĩla ĩkwĩkwa katika environment kana kĩlingĩnĩ kya siasa, ũtanamba ũtũmĩa report nũsyokaa ũkasisya ĩla twĩtaa background. Na yu waenda nthĩ ila syaendeeie ta sya America, kwĩ ĩla kwĩ syama ilĩ nene. Kwĩ ala mekĩaa opinion twasye makekĩa kyama kya Democrat. Na angĩ Republican. Na angĩ makekĩa Republican. Nĩvokaa makemĩta ĩla mamĩclassify, ũkew'a ĩsu nĩ partisan. Partisan kũmini kana andũ ala aingĩ makũlilw'e makũlyo asu nĩ ma Democrat, ketha nĩkawa nĩ Democrats. Kũu mendaa opinion wa andũ moo. Okay. Ketha nĩ Republicans matonya kwasya ĩno nĩ partisan. Kwoou ĩla ũsisya report no nginya ũkasisya kana syĩndũ isu syĩvo. Ta yu wasisya kambuni ĩla ĩkwĩka Infotrack pengine. Ti ta yĩ na affiliation. Nĩasya ĩla mũsisye andũ ala manasponsored research ĩsu nĩasya na andũ ala ma Governance Africom. Kwoou wasyoka wasya, ũla ĩna interest, yu Africom ndi katika siasa na ndi katika ũteti. Kwoou nũtonya kwasya nĩmo manacommissionie report ĩno, lakini mekaa wĩa ũla woo wa governance. Kwoou nũtonya kwasya pengine research ĩsu na survey ĩsu nĩtonya ĩtha yĩ o balanced na yĩ objective. Okay. Nĩsĩ senator nĩwaweta asya, ve ĩvinda weetiw'e mbesa. Syĩndũ isu syĩthĩawa. Hasa mũno ĩla kwĩ ĩvinda ya ũteti, ĩvinda ya campaign. Lakini yu kũi campaign. Kwoou no kũtonyeka tũketha tũkwatie opinion yo nzeo. Lakini mbee wa vau, ve kĩndũ kĩngĩ tũsiasya. Nĩasya, wasisya ii sya Infotrack ĩno yũkie, yu nĩla twĩtaa perception. Perception ndĩũmini kana ũu nĩw'o kũilyĩ kwa ground. Kwoou ĩno nĩ more of perception. Na perception saa ingĩ nĩ influence ya ĩla twĩtaa mũndũ ũla ũkũsũngĩa ũkethĩa kana ĩla twĩtaa biased. Kana ũkethĩa ndeũsisya maũndũ kwa ĩla twĩtaa kwa information ĩla nzeo. Kana asyaĩ aatĩĩe mĩtalatalo ĩte na kũengemea ngalĩ ĩmwe. Yes. Kwoou nũtonya kwosa perception sya andũ ala meũmena mũndũ ũla ĩkĩvĩlanĩ. Na yoneka ta ũteũthũkũma. Ta ũteũthũkũma, okay. Kana ũkai ũkethukĩĩsya andũ ala meũsupport ũla ĩkĩvĩlanĩ. Na ũyĩthĩa nũkwona ta report ya mũndũ ũsu ta ũkũthũkũma lakini ndeũthũkũma. Okay. Kwoou no ũseo tũkasyoka tũkasisya report ingĩ. Ta yu wasisya kaunti ĩmwe ĩkĩwetangwa nĩ Homa Bay. Ĩla ĩkwa report sya control of budget. Nũndũ yu control of budget nĩwe ũsiasya mbesa ila siendie kaunti, ila syumie, ila itanauma, ũndũ matũmĩie, ũndũ matũmĩie kwa maendeeo, ila matũmĩie kwa ila twĩtaa recurrent, kaa kũtũmĩa kũa syĩndũ ila sya kũtũngĩlĩĩla. Wana wasya report ĩsu nũkwĩthĩa Homa Bay nĩendee na kumĩla, nĩ kaunti ĩmwe ĩendee na kumĩla. Kwoou nũsyoka wasya yu ka report ila ingĩ sya maũndũ ma mbesa ila meũkolany'a mwene. Ta yu Ũkamba kaunti ila ĩtongoesye na ila yumĩlile katika top 10 katika report sya control of budget. Katika ũkolany'a wa mbesa ila syĩta, ila syuma kaunti yu mwene, kana syuma silikalĩ nene. Kitui nĩyo yĩtongoetye, nĩyo yĩ katika report ĩsu katika kaunti own source revenue. Ĩĩ. Ila twĩta own source revenue. Kwoou nũsyokaa ũkasisya data ĩngĩ na report ingĩ, Okay. iteũkonany'a na isu. Na ũkasisya kana nĩsyĩkũendany'a. Ĩĩ. Kwoou wasisya report ingĩ, pengine nũkwona ranking ĩno pengine no ĩtonya ĩtha yo yaw'o. Nũndũ yu wasisya kwa ũtũmĩi wa mbesa katika maendeeo kwĩanana na budget. Masaku nĩ kaunti ĩmwe ĩla ĩna ĩtina. katika account ila itanetũmĩa mbesa sya development. Kwoou wenda wasye controller of budget report, naisye Masakũ yo ya thanthatũ kuma ĩtina, kaunti ila itanetũmĩa mbesa syoo sya development. Na wasisya katika magavana ma Ũkamba wĩĩthĩa ngavana wa Masakũ watũmwa ĩtina. Yeah. Kwoou wasisya report ii ingĩ, pengine nũtonya kwona kana nĩũendany'a kana nĩũtiana. Okay. Kwoou ethĩa iitiana mũno, yu nũtonya ambĩsya ũkũlya research ĩno yĩ objective. Ĩĩ. Wona ite ũtiana, pengine nĩvatonya ve ũw'o. Nũndũ ii, ana andũ elĩ meũnengane report, ĩĩ, mate ũkolany'a, mate kũtũngĩanĩa mawoni, kĩla mũndũ enengane report yake kwenda kĩvyake. Ĩĩ. Kĩvyake. All right. Kwoou nũtonya kwona ve similarity na kana ve consistency. Kwa research tũmĩtaa consistency. Ĩĩ. Ve consistency katika report ĩno ya Infotrack na report ila ingĩ syĩkũnenganwa sya maũndũ ma devolution. Ĩĩ. Ĩĩ. All right. Na sister, yu ila sya ma MP na senator. Nĩasya report syoo nĩ syĩthaa syĩ laisi kũatĩĩa nũndũ ve ila twĩtaa parliamentary Hansard. Na mala maingĩ maendaa ũsisya report sya Hansard. Nũndũ kĩla ĩvinda andũ me mbunge, maũndũ ala MP ũneenie, ũla ũtaaneena, syĩthaa syĩ documented. Ũyu vau vethaa ĩla twĩtaa reliable evidence, okay, katika Hansard sya, yes, sya parliament. Ĩĩ. Ũu vai kĩndũ kĩendeea parliament kĩte documented. Kĩte recorded. Ũu ketha nũenda ũmanya kana MP arangĩiwe nesa, nũtonya ũsyoka ũyũ ũkasisya Hansard syoo. Ĩĩ. Ũkasisya mĩjadala ĩla waetie mbungenĩ nĩ yĩana ata. Ũneeni ũla waneenie mbungenĩ wĩana ata. Na aneena, aneenie syĩndũ syĩna quality ata. Okay. Ĩĩ, kwoou ve syĩndũ mbingĩ sya confirm, ĩĩ, kana nĩw'o kana tiw'o. Asante. Ĩĩ. Banda, nasyoka kwaku. Ve vandũ wĩngũsĩte ĩũlũ wa ũthũkũmi wa i silikalĩ ii sya mũtiũko. O tondũ wĩ ũnaweta nĩ kana kuma syoka wĩwetete kana maũndũ maingĩ nĩmonekete. Mbesa ila ivathĩawa i silikalĩ sya kaunti myaka ĩsu yonthe kuma 2013, nũkwona mbesa isu ithũkũmĩte kana itũmĩkĩte ũndũ vaĩlĩte nthĩnĩ wa kaunti sitũ sitatũ syonthe sya Ũkamba, nũndũ nĩsĩ ti Kitui yoka, nũtembeete kaunti ya Masakũ, Makueni, na ĩndĩ Kitui vala umĩte. Nũkwona mbesa isu sya kuma 2013 nginya ũmũnthĩ itũmĩkĩte ũndũ vaĩlĩte? No nasye kana i mbesa no sitũmĩke kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Sitũmĩkĩte tondũ wosa bilioni 10 kwa mwaka ũmwe kwa myaka 5, isu nĩ bilioni 50. Na wakũna kũndũ kũtatũ, kwa mfano, nĩ bilioni 150. Kwĩlĩ, nũndũ ya myaka 10. No kwĩlĩ. Nĩyo twasya kwa mwaka ũmwe. Ĩĩ. Lakini wakũna myaka ĩsu yonthe, no wone kana mbesa isu nĩsyaĩlĩte kwĩthĩa ikyonany'a kĩndũ kĩnene mũno mbee wa kĩla tũkwona. Lakini nayo no twasye kana ve kĩndũ kĩkĩkĩte, ũkesa kwĩthĩa ve kĩndũ kĩkwoneka kĩkĩkĩte. Tondũ wasisya opening isu sya mavalava, masivitalĩ, masukulu, ve kĩndũ kĩkĩkĩte. Lakini nĩtwaĩlĩte kwona, twĩthwe tũkyona kĩndũ kĩnenange mũno kwa kĩla twonete. Na nĩũkwĩw'a tũkyasya kana ene nthĩ ala makũlisye na maikita na masya constitution ĩsenzw'e kana wĩse kwĩthĩa nĩmo mowete, ĩndĩ maũndũ maĩlĩte kwĩthĩa makyendeea. Aingĩ moo ti ala makwona maũndũ mendee, maĩlĩte kũendeea. Ĩĩ, ũu nĩtũũneenea ĩndĩ magavana mathũkũmĩte. Na tũkyona aingĩ wasisya na ala manengetwe 57, 57% aingĩ. Vai mũndũ ũvikĩte mũno, na average nĩ 57, mĩongo. Kwoou ĩimaanisha kana ethĩa we wĩ mbee na 57. 57 nĩ kĩndũ twĩtaa na Kĩsũngũ average. Lakini ũvikĩte ĩla ũkwata ka A, wĩ ku mbee ya 70, 80. Lakini Kenya yu twĩka kwasya kana on average, ala makwatĩte 57 kana nĩmekĩte nesa. Kwoou twĩka kwasya andũ asu twĩka ũmarate kwa ũthũkũmi ũla wĩvo. Na ethĩwa ũthũkũmi ũla wĩvo nĩ wa average ya 50 na kĩndũ, ĩmaanisha, yaani, ithyĩ ta nthĩ ya Kenya, nĩtwaĩlĩte kũ up game yitũ. Nĩkwona yu? Kwoou no nasye nyie personally vala nĩilyĩ, nĩngũ expect more. Kwona kana nĩmekĩte what should have been done. Ĩĩ. Na nũseo twaneenea tũkasya the standard ila syĩvo syaĩlĩte kwĩthwa syĩ sya ũlo. Nasisya the collection ya revenue, mbesa ila mokolany'a. Tio, kĩu nĩ kĩndũ tũtoneenea mũno. In fact, twĩneenea ũthũkũmi wa mbesa ila syuma kwa mbesa sitũ sya koti. Lakini wĩ CEO wa company, na shareholders maku na andũ ma Kenya, kana nithyĩ twĩkĩte mbesa kwa company ĩsu, nĩtũkũlasya tũkasya nĩtũkwenda shareholding yitũ dividend yũke ĩilyĩ mũthemba ũũ, na twĩkũnenge, twĩkũtavya vala tũkwenda. Kwoou andũ maitũ ma Kenya, dividend ĩla tũũkwata oyu, oyu ona tũũkwata dividend wa ngũlya. Vai dividend tũũkwata kuma kwa investment yitũ, tondũ vai county ĩkwasya kana nĩyũ meet ngalama yoo kwĩsĩla kwa revenue ĩla moseũvya. Na kĩndũ kĩu nĩtwaĩlĩte kũkĩneenea mũno ta Kenya, ũkesa kwĩthĩa magavana nĩmanengwe target, makewa ĩ, menengwe target na andũ ma Kenya. Machiwa at least 50% nĩtwaĩlĩte kũkĩlya, ũkesa kwĩthĩa nĩtũkwasya vaa, ngalama yitũ ĩla na mbesa sitũ tũsikwate kwa kwĩsĩla services ila twĩ nasyo. Okay. Lakini vai mũndũ ũkũlasya gavana revenue ila ũkwete nĩ sya mũthemba wĩva. Vai mũndũ ũmasukuma. Masukumĩte. Kwoou nĩmaĩlaikiwa target. Kwoou mo, ũkew'a mũndũ akyasya, ito ila nonete kwa research, wĩw'a mũndũ nĩwongelile, ta Sakaja nĩwongelile, ĩnosa, manakolanasya bilioni 10, oyu nĩũkolany'a bilioni 15. Ĩswali nĩ capacity ya county kũkolany'a nĩ kyaũ? Ĩsu nĩyaĩlĩte kwĩthwa twaiwa Kitui tũkĩwa nĩũkolanĩtye milioni 800. Capacity ya Kitui nĩ 800. Twai Makueni, ĩla makolany'a ũu. Nĩkwasya ĩ, nĩtwaĩlĩte kwĩthwa na targets. Vai mũndũ ũthũkũmaa ate na kyaũ, ate na targets. All right. Yeah? Kwoou, nĩngwasya devolution ĩyo, ĩla ngũmĩta bottom up. Nĩ bottom. Ĩngĩ yatwaie bottom, ĩngĩ ĩ vau. Andũ maisye meenda vau. Nelo ũtethya ala me bottom. Na Kenya Kwanza nayo yasya bottom up, nayo kwoou nĩ kwĩ alignment. Lakini nĩngũkũlya nasye kana I think nĩtwaĩlĩte ũnengane target. Vai mũndũ mwandĩkaa wĩa na mwalea ũmũnenge target. Magavana na politician, andũ ma siasa, nĩmo mathũkũmaa mate targets. Menengawa target, ĩndĩ wasya your performance target nĩ nĩmo menengae. Na nĩyo ngwasya siasa. Maĩle ũnewa nũũ, by the way, ta magavana? Maĩlĩte ũnengwe. Nĩ participation yitũ ta ene nthĩ. Katiba kaitũ nĩkaĩlĩte kũsovesw'a, ũkesa kwĩthĩa andũ nĩmakwĩwa target syaku nĩ tiw'o kũkũtũtavya. Ai nĩkie, wanenge mbesa neka. We ũtonya kwĩnenge targets ata? I have never, ndyaona mũndũ wĩnengae targets. Ti vau ĩ. Andũ maitũ vaa, nĩngwasya, nĩtwambĩĩe nesa. No myaka o 10 kuma 2013 mavoyi. Lakini nĩngwasya, nyie nĩthũkũmĩte Nigeria. Nĩ ovisi ku for the last 10 years, kuma 2010 mavoyi. Wasisya kwĩ state 36 states. Nigeria ina population ya million mana, almost mana ta 300 million oyu. Kenya we only 50, twĩna 47. Nĩkwĩwa yu? Na andũ ala mambĩĩe devolution ĩsu, tondũ nĩyambĩĩe Nigeria tene. Mamĩambĩĩe naĩ, lakini they have, mena myaka mbee wa 30 oyu. Governors ala mang'eie mbesa ĩvinda ĩsu nĩo makwova oyu. Movo, yani it has taken that long. Na no mpaka tũtw'ĩke kĩndũ kĩkwĩtwa benchmarking. Na nĩyo ngwasya, mbesa, ve mbesa mbingĩ sitũmĩtwe naĩ vaa Kenya. Na nĩ mpaka ithyo tũneene wazi. Yes. Tondũ katiba kaa ti ka mũndũ ũmwe. Katiba kaa nĩ kaitũ ta ene nthĩ. All right. Yeah. Asante sana Bwana Banda, na nũndũ wa ũelesyo waku. Senator, twĩ vau, myaka ĩsu yĩthĩĩtwe kuma 2013 nginya oyu ya ũthũkũmi. Na mbesa ila ivathĩawa kaunti, nĩwew'a Banda anengane kwa ngelekany'o, bilioni 10 kwa mwaka. Kwa myaka 5 nĩ bilioni 50. Kwa myaka 10 nĩ bilioni 100. Nĩtwonete matunda ma mbesa isu. Na kwĩ ila own source revenue, isu twĩneena ila syumaa vaa ĩũlũ, kwĩ ila ikolanaw'a kũu kauntinĩ. kauntinĩ sitũ, vaa kwitũ Ũkamba, tũte kumaala nza mũno, nĩtwonete matunda ma mbesa isu? Eka nasye mbesa ila ilikĩte kĩla kaũndĩ yu Ũkamba nĩ average bilioni 100. Na bilioni 100 nĩ mbesa mbingĩ mũno. Waĩlĩte ĩntha ũsyene, ũisyĩw'a, na ũimanya kana nĩ kũthũkũme nesa. Na nĩenda kwasya mangavana ala matwĩe vo myaka 10 mĩvĩtu, nĩventhĩtwe na thĩna mũnene mũno ĩũlũ wa ũtũmĩi wa mbesa. Na nĩkwatya tondũ Banda waweta mũthenya ũmwe, mũndũ ũla watũmĩie kĩndũ kyonthe kya ene nthĩ naĩ, nĩwaĩlĩte kũka kwĩkĩwa mbĩnĩ, akatũnga mbesa isu, nũndũ vetw'ĩka ũ ngavana, nũndũ mwĩao wandĩkĩtwe, ngavana nĩwe waĩlĩte ĩmbesa mbesa syaendie. Na kwondũ wa ũu, wasisya ona katika resort ii syũkie, yu ngavana ũla ũneethĩie makoani maingĩ vyũ, ĩla yĩtawa pending bill, nĩ ngavana Wavinya. Aneethĩie makoani matatonyeka ma myaka 10, andũ mataaĩvwa, angĩ makwie, andũ moo nĩmo maatĩĩe. Na yu ĩthĩa witĩtwe nĩ makoani. No makomanya ũndũ ũkwamba kwĩka na makoani na kenda ĩndĩ wĩse kwambĩĩa kũthũkũma. Yu kwondũ wa ũu, mangavana monthe me atatũ mena ĩvinda yũmũ mũno. Na nĩĩkwatya nao nũndũ nĩndĩ makwatie mbesa syoo sya mbee. Nasyo nĩmaĩlĩte ũthũkũmĩthya ũndũ vatonyekaa, na ithyĩ ta maseneta nĩtũũsisya wĩthĩe lipoti syonthe ila syĩkũka. Nũndũ yu seneta okaa kũlikĩĩla audit yauma. Na yu audit ĩla ĩendee nĩ ya 2019, 2020. Yu kwoou twĩsunguswa mangavana ala makũũ. Lakini ngavana ũla wĩvo yu nĩwe wĩawa nũndũ nĩwe wĩvo yu, aĩlĩte ĩthwa esĩ kĩla kĩtonya kũelew'a kya vau. Lakini yu nĩvanavikie vandũ Turkana, weethĩa no mpaka ngavana ũla watũaa vo aetwe newe Senate. Nake yu nĩwĩsĩ ethũkũma ovisinĩ wa mũsumbĩ. Vena vinya mũno kũthi kũmũkuthũa vau ovisinĩ wa mũsumbĩ, ũmũete Senate. Na nengĩ neew'a Banda aneena ĩũlũ wa shareholder. Yu ndyĩsĩ no ila sya Ngathi kana eweta share syĩkũ. Lakini Kenya yonthe nĩ yitũ. Na yu nũkwĩw'a ithyĩ tĩo milioni 50. Ona no ta 47. Yaani kĩla kaũntĩ yo andũ milioni 1 average. Na wasisya Nigeria yĩ kũasa mũno. Lakini Nigeria menthĩtwe maikũna, ũkethĩa mena masindano manene mũno katika i state, yaani katika equivalent ya i county. Ũkethĩa state nĩkwenda kwĩthwa yĩ na vinya, ũkethĩa ona mũndũ ũla ngavana kũu nũkwenda ona etw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩsu. Kwoou wĩthĩa nũũtata mũno kũthũkũma andũ ũndũ vatonyeka. Lakini bado wĩthĩa mbesa nĩ mbau mũno. Kwoou tambĩĩsye na Kenya na nthĩ ila ingĩ, nĩtaĩlĩte amba ĩkĩa mikakati ya kũsisya ũkethĩa andũ mainoya mbesa sya kaũntĩ. Na mũno mũno kĩla kyaĩlĩte kwambĩĩsya wĩthĩa i mbesa itanesa kũywa. Corruption yaĩlĩte kwambĩĩa kũmanyĩw'a ona kwa syana nini. Na kenda nzyawa syũkĩte wĩthĩa andũ nĩmekwenda kũsũvĩa kĩndũ kya mwene nthĩ. Yu wathi kũya mũingo ona ũkolwa ĩ simũ katika Uber, kana ngalĩnĩ ya mwaki, kana o ndekenĩ, wĩthĩe ũkwete ũmanthwa ũnengwe simũ yaku. Lakini vaya Kenya, ũkolwa ĩ simũ kwa bahati ona vengi, kana matatũnĩ, ndwĩsa kwona simũ yaku. Kwoou no mpaka andũ mambe kwĩthwa me aĩkĩĩku. Ithyĩ twĩ o level ĩya ya Savaila na ala makengete Ngai. Anania. Na Anania. Yu twĩ o ku. Yu kũu Kenya kwĩ masavaila maingĩ mũno na Anania aingĩ. Na Ngai akatw'ĩka nũkũtũsilĩla yu. Okay. Atongoi aingĩ mona naĩ mũno. Kũu ndikwelewa nĩ kana seneta, magavana mũno ala mambĩĩie nĩvo vethĩtwe na thĩna, na kĩtumi kũte na maũndũ tũtonya kwona ĩũlũ wa mbesa isu, kwa ngelekany'o, 100 billion in account. 100 billion kĩla kaunti. Na andũ asu ũkamachungiza kĩla mũndũ mwene ta mũndũ. Wĩthĩa na syĩndũ syake mbingĩ mũno, ũnaumisye vaa kauntinĩ ũvithĩte vandũ. Kũu wĩasya kana ũlũsani nĩwosanĩte. Ũlũsani wĩ ĩũlũ mũno nũndũ kĩla kaunti nĩkolanasya mbesa mbingĩ mũno. Na kaingĩ ona ila ikolanaw'a, ona iivikĩaa ĩ kaunti. Kwoou nĩvaĩlĩte amba ũka na system entha yu, twasye ndĩvi syonthe ona sya sivitalĩ ona sya kyaũ, syĩsĩle katika M-Pesa. Na ii direct kwa account isu. Ĩ, ta oyu ve kaunti noonie syambĩĩsya maũndũ ta asu, ta kaunti ya Masakũ. Ona Makueni, for example, na M-Pesa. Makueni the same. Mwanake ngũtetheeasya kwakya atĩ iitwa wota sivitalĩ ũmũnthĩ. Ambĩie vaa neewa vate na M-Pesa nditetheka. Kwoou nĩenda M-Pesa, na kenda wĩthĩe nĩnaĩva kyaũ, nĩnaĩva county government ya Makueni. Ĩkũlyo ya mũthya, wona kaunti sitũ nĩsyambĩĩe kwosa matambya maseo ma kũsũvĩa mbesa sya mwene nthĩ. Ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya Nĩ mangavana ala mevo me chonjo mũno, maikethĩwe me katika kũtalĩĩlwa mavĩtyo. Na nĩnĩmakũlya maendee ũu na maitata ũndũ vatonyeka. Wĩthĩe nĩmathũkũma mwene nthĩ. Nũndũ devolution nĩ kĩndũ kĩ vata mũno. Na ithyĩ wĩa wa maseneta nĩ kũsũvĩa devolution ndĩkanangĩke. Devolution ĩkathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ona vai na haja ya oyu ũmantha mũsumbĩ. Nũndũ wĩthĩa syĩndũ mbingĩ nĩ mbiku. Ona o iyo 15% yaĩlĩte ũthũkũma ũkethĩwa nũkwĩwe. Etha mbesa sya CDF na nĩ tũvesa tũnini mũno. No tw'o twenewe Kenya yonthe. Bado wĩa wa devolution na mbesa ila silikĩte katika kaunti itikwoneka. Yu kwondũ vau vemaanĩsya mangavana makathũkũma, makathũkũmĩthya mbesa tondũ sya CDF ithũkũmĩthaw'a. Na mbesa sya CDF ithũkũmĩthaw'a nĩ ene nthĩ. Ũkethĩa etha nĩ sukulu ũkwakawa vandũ, ũtũi ũsu, nzama ya vau na atũi ma vau, nĩmo masyaĩĩsye mbesa. Na kĩlasi kyakawa average na 700,000. Kwoou mwĩ na 700,000 mũkalea kwaka kĩlasi kĩkathela, kĩthwaa o kyenewe. Yu nao twenda miradi ya kaunti, nayo yĩthwe ĩlĩ. Na kwĩna ũng'ei mwingĩ mũno ũendee kaunti, na nũneew'ie kũya Makueni Mũtula ayasya, ona andũ meũya makoya mĩveleki ya kaunti, makoya sola sya kaunti. Kwoou ona weekĩa solar panel, na ii ing'ei mbingĩ no athũkũmi me kaunti, nũndũ nomo mesĩ kũla itwaiwe. Yu kwoou andũ no mpaka yu tũekane na ũng'ei na tũieka kwosa syĩndũ sya mwene nthĩ ũtwaĩte kwaku. Kũu system o nayo ya kũandĩka athũkũmi o na asu ma kaunti no yaĩle ũsiw'a. Yaĩ nthũku mũno, yaĩ nthũku mũno, na nĩkyo neew'ie Makueni twokitana mũno. To ũmũnthĩ Makueni bado, nũndũ wa budget na county board ĩla yĩvo, ndyaaĩsa kũ-advertise ndakĩtalĩ wa kũiita andũ me avye kana me aũmĩu katika accident, kũlipea kĩkonde kya mũndũ, ethwa nĩyeevĩte. Yu no umasya mũndũ Makueni ũsyoke mũtwaa kũndũ kũngĩ. Na ĩla nakũlilye neewa, nũndũ wa budget constraint, manakĩtie kũandĩka surgeon, lakini bado mainamba kũandĩka mũndũ ethwa wĩ mũng'ũthanĩsya kana nũvĩe nĩ mwaki. Okay. Na mũno mũno imbanga, ũkethĩa nĩwatũngĩanĩwa. Yu no ũtwaawa kũndũ kũngĩ kũasa. Haya. Ũkaitĩwe. Kwoou nĩtũkwenda wĩthĩe maũndũ asu, budget isu nĩsyeekĩwa na kũiandĩkanwa i service board. Iiandĩka andũ ũndũ maĩlĩte. Yu mangavana ma mbee mokie makũthĩanĩsya andũ. Wethĩa ona ngavana wa kelĩ ethĩa wage bill yĩ ĩũlũ mũno. Ngavana ũla ũngĩ ũkũka. Nĩkyo noonie Simba Arati kũya Kisii. Asya vaa Toyota tĩyĩva mateleva maingĩ. Ona kwĩ mĩtokaa ĩla twĩ nayo. Kĩla mũndũ nakaũngamĩa mũtokaa wake. Methĩa kwĩ andũ aingĩ mũno maĩvawa ta mateleva na maĩsĩ ona matwaa ngalĩ. Na mũndũ aĩvĩtwe myaka 10. Yu kwoou syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩsyo tũkwenda wĩthĩa nĩsyauma katika kaunti. Okay. Na kaunti ithũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Asante. Doctor Mwinde, twĩ vau mwanyanĩ ũsu wa kĩla kĩkĩtwe. O tondũ twaweta nĩ kana i mbesa isu no mbingĩ syo. No sionekete mbingĩ, ĩndĩ nĩ mbesa mbingĩ. Ũndũ wa ngelekany'o, na isu nĩ kwĩ kaunti ikwataa bilioni 14 kwambata. It was average ya bilioni 10. Kwa ngelekany'o Masakũ, bilioni 100. Wasisya wĩ mwĩkali wa Masakũ, kwa ngelekany'o, nũkwona kĩndũ kĩ reflect na mbesa ila syĩthĩtwe syĩvo na ingĩ mbingĩ. Isu no ngelekany'o twanengane na ingĩ mbingĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ino sitũ sya mũtiũko. Nũkwona matunda, ve matunda tũtonya kwasya, yes, this is worth 100 billion. Nĩasya, naisye nĩ ndwĩa na kaunti kuma mwaka 2013. Nĩasya ala mũtwĩthukĩĩsye kwĩ kũndũ kwĩtawa Mandera, na naendie Mandera ya mbee mwai wa mbee wa 2014 kaunti syoka ũu. Nĩasya ala mesĩ isio isu imwe, nĩ kũndũ kwaĩ kũthũku mũno. Nĩasya ala naendie Mandera mwaka wa 2014 mwai wa mbee, ũyaĩ lelũ ona ũmwe. Wesĩlaa, ona wĩ taoninĩ wesĩlaa mavũthinĩ. Na yu waenda ku, lelũ isu syavingũiwe. Kwoou kwĩ kaunti syĩkĩte nesa na kwĩ kaunti itekĩte nesa. Lakini naisye, niĩ nĩndũmĩaa ndata. Kuma mwaka wa 2013, ila kaunti syookie, o yu mwaka ũũ ũithela, kaunti syĩthĩa ikwatĩte trilioni 3.7 syonthe, total. Mbesa ila syumĩte silikalĩ nene, ti ila syoo makolanĩtye. Kwoou meĩtha mena budget ya trilioni 3.7 mwaka ũũ ũithela. Mbesa ila sya kaunti na kana lengo ya kaunti ya devolution kana silikalĩ sya mũtiũko yaĩ mũno maendeeo, ila twĩta development. Ĩkũlyo ĩla twaĩthĩwa tũikũlya, kĩla kyaĩlĩte ũtwony'a kana ve development ĩendee nĩ kyaũ? Nĩ ĩno twĩta own source revenue. Mwaka wa 2013 ĩla kaunti syookie ya mbee, syakolanilye mbilioni 26.3. Kaunti syonthe. Mwaka ũũ ũthelile, ripoti ĩla ya control of budget yumie, kaunti inakolanilye mbilioni 37.12. Kwoou wasisya impact ya trilioni 3.7 na growth ya revenue sya county, nĩasya nĩtũtonya kwasya county iineka impact. Nũndũ ketha ve impact sya development, nĩtwĩthĩa tũisyona katika own source revenue. Nũndũ ala maatĩĩe silikalĩ isu sya mũtiũko, twaatĩĩie system ĩla ya America na South Africa. Ĩla katika, neno ya Nigeria, ĩla twasya silikalĩ sya mũtiũko, silikalĩ sya mũtiũko yaseũvw'a iketeela mbesa kuma silikalĩ nene. Syaseũviw'e ikaseũvye mbesa syoo sya kũendeesya maendeeo. Kwoou syaĩtha kya kĩsũngũ kĩla twĩtaa semi autonomous. Kũvika vu tũĩ, myaka 10 nĩyathela. Actually, ũyũ mwaka wa 11 wathela. Ĩĩ, nĩwe tũkwĩta. Vai kaunti ĩtonya kũĩva mĩsaala yoo na mbesa syoo eka Ilovi yĩ yoka. Na wasisya mbesa ta ila tũkwasya, kaunti syonthe ikolanilye mbilioni 37.12. Wĩatĩĩa, waatĩĩa katika report sya i kaunti syĩ syoka, wĩthĩa Ilovi ĩkolanilye ĩmwe ĩũlũ wa itatũ kwa mbesa isu. Kwa mbesa isu wasisya, iu kaunti ingĩ 46 syatiwa ikolanilye ingĩ syatiala. Kwoou wĩthĩa mbesa ila syĩkw'o nĩ ta sya Ilovi syĩ yoka. Ona ũndũ Mbanda waweta. Na yu wasya kwasya potential ya Ilovi. Ilovi nĩ kaunti yaĩtĩthe ikolania twasye ona mbilioni 50. Ala mesĩ Ilovi na ala mesĩ systems ya Ilovi, na ũndũ maendee na ũkolania tax. Kwoou nĩtwĩsĩ mbesa mbingĩ ila syaa. Twasyoka vaa kwitũ Ũkamba, ta yu ala mesĩ kaunti sitũ ũndũ siilye. Masakũ nĩ kaunti ĩmwe ĩtĩthe ikolania mbilioni 5. Na nĩna uhakika ĩtĩthe ikolania mbilioni 5. Nũndũ wasisya report kaunti itanemba kũka, Mavoko, ĩla yetawa Mavoko County Council, nĩyavikasya mbilioni 2 mwaka wa 2011. Kũu nĩyakolanasya mbilioni 2. Masakũ ndyaakolany'a mbee wa mbilioni 1.3. Ĩla yakolany'a mbesa mbingĩ vyũ, yakolany'e mbilioni 1.3 mwaka wa 2021. 2021. Ĩ, local council ya Mavoko ĩyakolanasya mbilioni 2 kaunti itanoka. Kwoou Mavoko ĩkũlyo yoka. Ĩĩ, yoka. Council yetawa Mavoko. County council. Na ala mesĩ nĩmaende masisye report. County council ya Mavoko nĩyakolanasya mbilioni 2 yĩ yoka. Masakũ yu town ndyaĩ vo. Ĩno ya Kangundo ndwaĩ vo. Ii syonthe sya Yatta, Mwala, kw'onthe kũyaĩ kw'o. Iyethaa katika mbesa isu. Vai kaunti ila syĩ na industry mbingĩ vyũ, Masakũ nĩ ĩmwe. Vai kaunti syĩ na industry ila Masakũ yĩ nasyo. Masakũ ĩsindĩtwe nĩ Ilovi na Kisumu. Na Thika. Thika nĩ Kiambu. Na Kiambu. Thika nĩ Kiambu. Ĩĩ. Yu wasisya Nakuru mwaka ũla ũnavĩtĩte nĩyakolanĩtye mbesa mbingĩ kwa Masakũ. Na Nakuru kĩla menakyo kingĩ naĩ kũu mĩũnda, ti industries. Wasisya industries syĩ vaa Athi River na size ya industries isu, Masakũ nĩmwe ĩtĩtha ikolany'a mbesa mbingĩ mũno. Na wasisya Mombasa, yu ta Mombasa nĩasya Ũtambĩte Mombasa, thĩna nĩ kyaũ kĩtumĩtwe takolany'a mbesa mbingĩ Masakũ? Isu twaĩlĩte twĩkũlya mbesa ila syakolanw'a nĩ council ya Mavoko, Ya Mavoko. Syaendie. Na nĩkĩ kaunti itakolany'a? Kwoou isu yĩkwĩa kana ve syĩndũ mbingĩ itaendee right. Ve syĩndũ mbingĩ itaendee right. Kwoou twasisya report ithi syonthe, nĩtũkwona kana devolution ndĩkwĩka kĩla yaĩle kwĩthĩka. Okay. Ekai nĩneene kĩĩ, na nĩngũneena kwa atongoi ala twĩ namo. Nĩasya nthũkũmaa na governors kĩla mũthenya. Nĩasya devolution yookie yambatya ngavana matw'ĩka ta tũkai tũnini. Moolokana na athũkũmi ma ene nthĩ. Na metw'ĩkĩthya asumbĩ kwa level ona. Kwoou nĩasya ũsu nĩw'o ũito mũnene wa devolution. Ngavana mookie meyambatya vandũ weethĩa nĩ ta tũkaili. Na ala maendeea na ngavana nĩmesĩ kyu. Nĩasya ngavana ũla wathũkũmie weethĩa ndaayambatya ona vanini, nĩ ngavana ũla wĩtaĩte wa Kĩvũla. Na isu nĩ kũweta na record syĩvo. Ũsu nĩwe ngavana ũla waeleiwe nĩ kana devolution ya kwĩkũthũkũma mwana nthĩ. Nĩasya ala angĩ twonaa ona maithi na convoy sya ngalĩ itano, 10, na nĩ ngavana. Na e kĩsionĩ kyake. Aenda ũtũinĩ nĩasya ta Masakũ ngavana ũla waĩ vo akuawa nasyo na syĩndũ ingĩ, vaĩ pick up nĩ syĩthaa iwĩtwe new, sya ũkua syo na syĩndũ ingĩ tũteũmanya imyaũ. Wendete kwa andũ maku. Nĩasya isu tiyo yaĩ lengo ya devolution. Twaenda ila report tũkwasya sya control on budget. Wĩthĩa county syĩtũmĩa 65 kwa yĩana kũĩva mĩsaala. Ndaimũsisya record. Mbesa ila syĩkũi kwa kũĩva mĩsaala yoka kwa county syonthe nĩ kalivu 65 kwa yĩana. Mĩsaala pekee. Mĩsaala pekee. Mainesa kũĩva yu ngalĩ ila tũweta, mainesa kũĩva mĩio, mainesa kũĩva ndawa, mainesa. Kũu vena mĩtũmĩle mĩthũku ya ilovia. Ya ilovia. Tũiwasya mwaka ũthelile, devolution, development, county itũmĩie o mbilioni 94 katika mbilioni 428 ila syũkie county. Control on budget anaisye approve mbilioni 428 kwa county. Katika isu no mbilioni 94 ila iendie kwa development. Na yu twasyoka twambĩsya kũelewa development, kĩtu kĩta development nĩ kyaũ? Nĩ mbesa ila matũmĩie. Wasya mbilioni 94 nĩ ila matũmĩie. Lakini twĩsĩ katika development nĩvo vethaa ũng'ei ũla mũnene. Kwoou katika mbilioni 94, ii ũmini iendie kũvikĩa mwene nthĩ. Novo ikw'e ũtũmĩwa mbesa ila syĩkũywa. Nĩasya kĩngĩ twonete na twĩsĩ yu nĩ kana county mbingĩ ikĩtĩte ũ create millionaires na billionaires. Okay. Katika athũkũmi ala me kauntinĩ, o ma ngavana, o MCA. Kwoou nĩndonya kwasya kwa ndeũkĩa kĩndũ kana mbesa sitũ sya devolution iũtethya ũla syendete itethya. All right. Ona kau tũiũ blame county sisyoka, ona silikalĩ nene kwĩna ũng'ei mwingĩ mũno. Kwoou koti witũ ndwĩna vaita kwa mwene nthĩ. Ĩĩ. Alright, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Asu nĩ atongoi ala twĩ namo nĩweew'a ũndũ maneena ĩũlũ wa ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nũkwĩwa Mwĩnda Imini asya kwĩ mamilionea na mabilionea kuma devolution yooka. Mo kwanza mo maendee nesa vyũ, ene nthĩ aingĩ we wĩvo maendee na ũvinyĩĩka nĩ thĩna wa kwova na kwaũa, nũndũ ilovia nĩsyaendie mĩvukonĩ ya andũ ana. Ve mwana ũmwe twĩneena, ndesa ũmweta, ambĩie, "Wona wamina ũthũkũma kaunti, walika kauntinĩ, nou wathua." Nĩvo na connect na ndeto ĩsu ya mwana ũyũ, ya mũndũ ũyũ Mwĩnde, kana walika kauntinĩ we nĩwathua. Kumbe, aya. Yu nenda ũsoma maũtũmani menyu na mawoni, na twĩambĩĩa ketha nĩ ndwatonyeleela wethĩa tũendee na kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nĩwetie kana nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, no ũkandavya woni waku woona magavana ku ndũanĩ maendeesye kyaũ, wona kũendetwe ata, ũthũkũmi ũendee ata kauntinĩ ya Kitui, kauntinĩ ya Makueni, kauntinĩ ya Masakũ, na kaunti ĩla wĩ. Nĩnĩsĩ kwĩ andũ me kaunti ya Ilovi, Akamba, kauntinĩ ya Mombasa, kauntinĩ ya Kwale, ona vaa kauntinĩ ya Kiambu, ngavana waku wona aendeesye kyaũ? Ĩndĩ mũno vaa kwitũ Ũkamba, maũndũ maendete ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Twĩsisya nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official, na nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Kwoou semba vo, yu nĩnendete kũsoma maũtũmani, ũsyaĩthya nĩ watia ũtũmani waku vo kana ĩkũlyo. Twambĩĩe na mũndũ ũkwĩtwa Vundi Steve yasya pamoja, Mũtemi Mũlei, Githurai 45, vaa Rutonĩ vai wĩkwatyo, no ĩlewe ĩthei, mwanasiasa w'onthe kuma MCA, MP kũthi ĩũlũ, mayũthũkũma mwa Erasi vaa Ruto active mbaka ĩkulumene kĩinga kĩ ĩũlũ. We, ndina ũkwatya, asya ĩ, na ndyathi, maanzo kũlũma. Maxwell Mutia asya tuned, asanti. Boniface Mulinge, Erastus ngethesye mũtongoi ũsu wakwa mũno, Bwana Manzo, nĩ Kakai kuma Kũsyongale. Vladimir Junior yasya nĩwatĩĩe pamoja wa sukulu Garissa, yasya nthĩnĩ, Nake Samson Musyoka, nĩkwatya mwatinda nesa, senior journalist Erastus Githuku, twatinda nesa ithyĩ Eastleigh Air Base, Nairobi, twĩ vamwe kũmbĩnĩ, asanti. Jackson Kimeu nake asya, Erastus, ngethesye Maanzo mũno, na ũimwĩa aũngamae Mavia Meũ bodaboda, twamũũngamya. Ya, Sila Kimeu, vice chairman Mavia Meũ bodaboda. Vau nũvesĩ? Nĩvesĩ mũno. Aya, ĩla ĩngĩ ĩsĩla vu, kethya makaya asu. Makũlũmĩle. Saa ũkomana. Saa ingĩ ethaa asembete o kesho na kaselewe. Nĩthaa mũkasĩte mũno. Mwenye Majibu, ũyũ etawa Mwenye Majibu, eh? Erastus, kethya Maanzo mũno na ũimwĩa nĩ mũtambo wa mũno nũndũ aneenaa ũkweli. John Nzioka, Erastus no mũ, okay, kĩu nĩ kathĩnĩ ko wasya wĩ sawa yu. Kevin Kyalo, tũtambanĩte ĩmwe o vaa makutano ma kĩkesa yata mbete Kevin Kyalo ka digital ka Ũkamba. Benny the Benson, easya ũkunĩkĩli ũsu masiasya ũla ũthũkũmĩte andũ make nesa vyũ kana nũũ ũla wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya mandrama hapa kule kwa wingi. Ũsu akũlĩtye ĩkũlyo. Masiasya ũla ũthũkũmĩte nesa kana nũũ ũla wa mandrama. Okay. Nĩvo nĩ mpaka mwisho, Kaleli wa Malimali ngalĩko sya Tawa, Mulwa Julius Maanzo ũsũngĩaa kĩla ũtanakũlw'a nĩkĩ weethĩa nĩwaminie Ruto na silikalĩ yake ĩseũvyai, o Kalonzo wenyu twone kana nũkũtũvwa. O, weethĩa nĩwa, okay. Erastus kwa kũlya seneta wakwa Maanzo MP wa Mbooni Kĩvasũ nĩkĩ ũtekwoneka ũkunĩkĩlinĩ ũsu e vo? Malelũ Mbooni nĩ carpet mekĩtwe lami nesa mũno, ona oyu, wĩa no ũendee. Na ĩndĩ, na nĩnĩthĩiwe ndimũseũvĩsya ũkunĩkĩli wa atongoi maitũ ma Ũkamba nthĩnĩ wa mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ũsu ũkũlya Kĩvasũ ena namba siana. Na sisya ũkunĩkĩli ũsu kauntinĩ ya Makueni, Erastus Kĩvasũ ena namba 3, ena 58 ĩũlũ wa 100. Kwoou e nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũsu. Tũisonga na mbee kwa mũndũ ũkwĩtwa Walker wa Kangondi pamoja o vaa ngalĩko sya Kangondi, Miriam Makeba Mũtũa, ĩkũmbĩnĩ kama kawaida, topic ya ũmũnthĩ yĩ sawa vyũ. Ngethesya Honorable Maanzo, na nĩ congrats, but nĩna request ĩmwe, please, sukuma ũndũ vatonyeka lelũ wa ũkĩa Emali ũseũvw'e mwa tũnyamaa mũno yĩla twĩ wĩa. Kwanza tũendete side sya Matilikũ, please, mwa. Tyo Makeba wa Kenya Israel. Aya, nĩona mawoni asu meona ũw'o na ũvũngũ ũvulanĩte. Samson Musyoka, Sam the Shutterbug, easya, please ask. Ehe, ũtũmani ũsu nũkĩte kũũsoma oyu, oyu nĩwambongelela. Eka namba ũsoma ũtũmani wake Deacon Ndaka. Deacon Ndaka easya, Erastus, ngethesya atongoi asu mũno, na ũimbĩa Maanzo ũkweli nĩ kana mwa siasa etĩkĩlaa maoni yĩla ai, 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 mwa Kĩkamba kĩ kyaku kongo kĩelewanye. Pole sana mũndũ wĩ Deacon Ndaka. Please, ũka ĩngĩ. Akasya, "Ĩ Maanzo, mbona nũkwona magavana anetheie madeni? Nũkwona magavana manatheie makoani, na ndũkwona mũsumbĩ anatheie madeni?" Ũmũnthĩ Deacon Ndaka kongũelewa. Aya, vaa ve ũtũmani wa Sam the Shutterbug, naĩsye nĩngũũsoma. Please ask Banda to comment on the heated fights by Honorable Nimrod Mbai toward CS Penina Malonza. Aya, Banda nũkũsũngĩa ĩkũlyo ĩsu. Erastus, aiye, mũndũ ĩ, vende, kanũke, kanũke. Ngũtavye Stephen Chengo, nĩ Stephen, hapana, ĩndĩ no, ĩndĩ ũno, ehe. Tela kidogo, ve mũndũ vaa ũkũneena naĩ. Boniface Nzivo, yes. Eka ũtũma maũtũmani ma mũthemba ta ũsu. Ndisoma, ninyie ngũsoma. Okay. Stephen Chengo, Erastus nĩ ũkwetye nesa, nĩ vaa Kitengela nĩendete Isinya Kajiado, kethie atongoi, asante sana. Nake Samson Musyoka, Musyoka woka mũno. Nasoma maũtũmani maku maingĩ, kana nĩsome ũtũmani wa mũndũ ũngĩ. Nicholas Chalo, hao watu wa county ndio huwa wanakula pesa. Juzi hapa wanashika watu ndio hawajalipa license na wanakuitisha 1K ndio wakuachilie, na walikuwa watu 30. Yaani kwa siku mtu anapata 30K. Ha? Ndiĩsĩ nĩ kaunti yĩva nye? Ũsu nĩnawete kaunti yĩva? Lakini ĩvaa Ũkamba. Ngethesya atongoi asu mũno kũũ Malili, mĩtambo yĩ sawa, Joshua Mwema. Asante Erastus nũndũ wa ũsũngĩa ĩũlũ wa MP witũ Kĩvaso, okay. Tuned in Ukunda Diani, show iko sawa. Let's Kitui County be audited, especially public board. Last year I was a victim of Ngilo leadership. Ũsyetwa John Muthui. Tuke kwa mũndũ kũa Siata. Andũ ma YouTube nĩnũkĩte kw'o mĩtũkĩ, endeeai no kũtũma maũtũmani menyu na mawoni ĩũlũ wa ũthũkũmi wa magavana maitũ mũno vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Okay. Makaũ Mbalũka, Erastus Hope watinda nesa na atinda nesa, ngethesya atongoi asu mũno. Twa manzo ũũ manekie SDA Umoja maendee ngalĩko syonthe sya Kenya, nĩw'o twĩyũmbanĩsye 2027. Oh, ambĩa nĩ ũtavye kĩla mũnekie yo Umoja, mũendee na ũthyũũka Kenya yonthe. Ngethesye Honorable Dan Kitonga Manzo na Erastus, ndinona vala MP wakwa Mwalĩka ũngamĩlĩte Kitui Rural. Aya, nasisya ũtũmani, nasisya research ĩsu ya Infotrack menenganĩte top 50. Nĩwĩsĩ tũ report ya ũndũ according to the report ũndũ ile kũu twĩsoseũvya sitũ na MP wa Kitui Rural ndeĩvo nthĩnĩ wa top 50 ala meĩvo. Actually, ala meĩvo mokamba nũndũ nĩona andũ aingĩ nĩmwenda ũmanya. Eka nĩmũsomee kwa mĩtũkĩ. Gideon Mũliungi wa Mwingi Central ena 66%, Robert Mbũi Kathiani 66, asu moovanie number one. Makali Mulu Kitui Central 65, Mwengi Mutuse Kibwezi West 63, Vincent Musyoka Mwala 63, Charles Nguna Mwingi West 62, Edith Nyenze Kitui West 59, Caleb Mule Mutiso Machakos Town 59, na ĩndĩ Patrick Makau Mavoko 59. Asu nĩmo me nthĩnĩ wa top 50 ya Infotrack, ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe ũmũnthĩ ĩũlũ wa ayumbe. Na ĩndĩ magavana, nĩmwĩte nĩngũmũtavya magavana ũla ũnatongoetye Ũkamba nĩ kwĩ nĩ Mutula Kilonzo Junior. Kenya nzima anaĩ namba, etha ndiũvĩtya, anaĩ namba 4. Yes, anaĩ namba 4, movanie na magavana angĩ. Malombe e namba 8, movanie na magavana angĩ ovo, na ĩndĩ gavana Wavinya namba 13 Kenya nzima. Manailye ta ũu. Yu kwa oyu nĩenda ũsemba ngalĩko ya YouTube, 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 nĩona mwĩvo, kana nĩsisye nenyu mwĩasya ata. Andũ ma simũ nĩnũkĩte, endeea na ũkũna simũ kana ĩkĩa credit. Ndũkakũne oyu, ĩla ngwĩsa kwĩa ũkũne, ĩla ngwĩsa kwasya go, ũtine kũkũna yu, nĩkenda wĩsethĩa nĩtwaneenania kwĩsĩla mũtandaonĩ wa simũ. Naku kanini wĩĩkĩĩthye kana wasya ũvika nesa, maũndũ me sawa sawa. Vincent Ngila Wavinya nũ kwa map, ũvalũku ũmwe nĩ kwanangwa kwa mawĩthyũlũlũko, e.g. andũ makwete kwananga mawĩthyũlũlũko kwĩnza Kĩthangathĩ County yeteele vau ũtee maĩvwe cess. Ĩsu nĩ satanic tax. Ũsu nĩ woni wake. Easya maũndũ ma ũkui Kĩthangathĩ Masakũ, maũndũ ti maseo. Mũtongoi TV na radio nĩmũkwatĩtye nesa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ yĩkũmbĩ kethya Senator Maanzo nĩ kansala ĩvia kuma Katĩkomo, Tawa, Kĩteta, Mbooni East. Mũnyao, mimi nataka kuuliza Maanzo about proposed taxes to diaspora. Can he elaborate more? Watching from Mogadishu. Barikiweni viongozi wetu, we appreciate you all. Maanzo, nĩkwatya ndũlwa nĩ ĩkũlyo ĩsu. Lakini ma expert na. Aya, baadaye vano. Mũndũ ũyũ nĩtwa Andrew Muya yasya Maanzo ngũmanzĩte mũno na ndyĩsĩ ngakwona ĩndĩ. Nũndũ nendaa mũno kũlika siasanĩ sya Wiper vaa Athi River Kalonzo 2027. Aya, Maanzo ndemo. Mũsyoki Maithya, Maanzo aambiwe atavye Kalonzo alike serikalini ya Ruto tene. Meshak Mesh, Mũtongoi TV nĩ Meshak Mũlinge from Makutano, Mangũnye. Ndikuamini syĩndũ isu. Ũsu yasya ini research isu. Wende kuamini. Nake mũndũ kwĩtwa Alfred Masai, we Mbanda, twĩenda mbesa mĩvukonĩ, kwoou twĩenda ũtũtavye ũndũ siũkwatĩkana. Ũsu nĩ asola. Asya enda mbesa mũvukonĩ, ũmatavye ũndũ siũkwatĩkana. Richard Kĩsio, wetie nĩwe mũtai wa president ĩũlũ wa mbesa. Maanzo, we, sawa, eka nĩtũmĩe ndeto ĩno, ti nthũku mũno. Maanzo nĩ kĩgeũgeũ. Keka ũkunĩkĩli ũũ wĩkawa ũyasya serikali ya KK nĩthũkũmĩte nesa, wona alea, but nũndũ nũwetetwe vo, nĩkyo, eka nĩmine, nĩkyo kĩtumi ũkwĩtĩkĩlana naw'o Richard Kĩsoi Mũmbũnĩ Masakũ Tao. Na by the way, ũkunĩkĩli ũsu wa Infotrack ũnamũrĩtĩte President William Ruto 55%, ĩla nĩ C. Kĩu nĩ nũseo kĩkamanyĩkana kana ananengetwe grade ya C nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũsu. Ũkunĩkĩli ũsu o ĩngĩ ũkanenga ovisi wa Deputy President na ovisi wa Prime Cabinet Secretary nĩ grade ya D. Aya, twĩsonga na mbee nthĩnĩ wa maũtũmani kwĩsĩla YouTube. Gidi Bush easya, "I congratulate the Mwingi Central MP. I agree with Infotrack without forgetting my beloved MP Kitui Central. Much congratulations to him." Eras Makali nĩ mũthũkũmi. Honorable Manzo, ti ta wĩ ũmwe wa atongoi ma Ũkamba wĩona serikali ya Banda ta ĩkaete maendeeo Ũkamba, o mũimĩkĩsya masinga. Senator Alfred Masai, Bernard Makau, Erastus kũlya Maanzo kana ĩla Infotrack ĩkaumya rate ya Kalonzo na Raila, na Raila aitongosya kana akeetĩkĩla 2027. Kitulavu, eh? Masyĩtwa vaa methaa, mwana syĩtwa Kitulavu, ndĩsĩ jamaa kana nĩ mũrembo. What about my MP Kangundo? I don't see him appearing on the top list, eh? O tondũ nasya, list ĩla yumiwe nĩ ya top 50, na ndinamwona. Keka nĩmonie nĩtha nĩũtavisye. Tutor writer, Maanzo, apply the same criteria umeapply kwa Governor Wavinya kupata excess pending bills, makwani in brackets, kwa hii serikali, cause ilipata makwani maingĩ mũno in the same way Wavinya found. Wĩ wa serikali ya Kenya Kwanza, onayo yeethĩie makwani maingĩ. Kwoou wa apply o kĩu. Aya, nĩngũnenga mwanya. Nĩngũnenga mwanya wa ũsũngĩa. Honorable Erastus, tavya Banda, naku mwana we. Sura yake oyu yonanie mbesa. Kwoou ũla wĩ mũtĩnĩ ĩũlũ nĩwĩkĩasya angĩ matunda. Twakiwa kĩao kya NGO. Na by the way, kĩao kya NGO is a serious matter, eh? Nĩwonie yo tweka ngewa ya NGO. Ala mũtanaona semba YouTube, nũmĩthĩa Mũtongoi TV Soko FM official. Mbua nĩyuie, ene nthĩ mekala masaa kauta meteele kĩw'ũ kĩthee. Nũndũ kĩao kĩyaĩsaa kwa atongoi yĩla kwaĩ mbanga 2021, maendie vu onthe. Aingĩ vyũ matongoew'e nĩ ũla waĩ ngavana wa Kitui, Mheshimiwa Charity Ngilu, na maathana maũndũ maingĩ, maathana kĩao nĩkĩkwakwa, ĩndĩ oyu no pila syũngamĩte vau. Ya mũthya natiie kĩ kĩlungu kya, I think, 40 something percent ĩũlũ wa 100. Kũmaanisha ve na wĩa mwingĩ ũtathũkũmĩtwe. Akamba nĩnonie me na woo mũno ĩũlũ wa kĩao kya NGO, nũndũ nĩ kĩao kĩthĩĩtwe kĩimelya mathayũ ma ene nthĩ aingĩ. 2021, more than 30 people died, perished vaya NGO. Salimia Maanzo nĩ mũtongoi Titus Mwange. Erastus kya Maanzo, ũthũkũmi wa ma MPs sya Ũkamba ũĩva? Tũisisya ũkunĩkĩli wa Infotrack, nũndũ MPs sya Ũkamba syĩthĩawa ikwetye ũvoo wa Kalonzo tu, vai maendeeo. Patrick Mailu, nĩnaweta ĩũlũ wa ũthũkũmi wa MP ma Ũkamba wayone ũndũ mailyĩ. Erastus, we lost the key thing, that is development, only to waste Kenyans' money. This official should only be paid according to the work done. Period. Ũsu etawa ROK Procurement. Mũsomolo Explode Band, anasiasa mendaa twĩkale tũithĩna, tũmathaithae, ĩndĩ ĩvinda no yĩvika tũkwate andũ mate na mesilya ala matiiwe nĩ Angelesa. Asu nĩ asũngũ. Yu tũkatethw'a no new generation ĩla ĩkũelewa kana twĩ digital. Nĩendee no mina maũtũmani elĩ ma mũthya, nĩ kenda nose simũ. Andũ ma simũ ĩnũkĩte ninya ũsiu, ĩkĩĩe ni credit. Senator and women reps results zao, please. Nĩnaweta ĩũlũ wa maseneta na women reps vaa kwitũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Women rep nĩyo nĩnaweta wa Makueni Rose Museo nĩwe ũtongoetye, akatĩwa nĩ wa Masakũ, ũla nĩ Kamene Kasimbi, na ĩndĩ wa Kitui Irene Kasalu. Tũke na ĩndĩ onany'a Makueni, magavana, maseneta na women rep nĩmo methĩwe mayosa number one. Wavinya wĩa wake no kũlonza tu, wĩa wake ndwĩ vo, ona kava Alfred Mutua ũsu etawa De More KK, ũsu woni wake. DJ Shu, woni wake asya, mimi siamini hiyo research. Kwanza Robert Mbũi, hakuna kitu amefanya Kathiani. Albanas Mativo, nĩ Albanas Mativo kuma Kalawa, ngethesye Maanzo na ũmwĩa etwa nĩ vata nake, atũmengie mbesa twĩ Matiliku Boys twaya nyama 2013. Oh, atũnengie mbesa twĩ Matiliku Boys 2013 twaya nyama. Ii, kumbe mũndũ nĩwĩkaa ũndũ myaka mbingĩ yavĩtie. Nĩngũlilikana MP watũnengie mbesa twaya nyama twĩ sukulu. Ve ũmwe watũnengae tũkaya mĩkate, etawa Atende. Anyway. Ĩvinda ĩsu ndisomea sukulu ĩmwe ĩ Kitui East, aĩ Mheshimiwa Kĩama Kilonzo. Nĩweekaa nesa ĩvindanĩ ĩsu. Maanzo nake 2013 nĩwanenganie mbesa Matiliku Boys. Nenda osa simũ yu, nenda osa simũ. Kanini nenge simũ itano, eh? Nenge simũ itano, wĩsĩthĩe twasonga mbee. Nenda kwĩw'a andũ ma simũ namo measya ata ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, weethukĩĩsya, wasisya ground. Maũndũ mailyĩ ata? Maũndũ nĩ tofauti ground kana maũndũ mailyĩ o tondũ ĩkundi ya Infotrak methĩiwe mainengane mawoni moo na kwasya kana Makueni governor nĩwe wĩkangĩte nesa vaa Ũkamba na ĩndĩ Malombe na Wavinya. We wasisya ũthũkũmi ũilyĩ ata nthĩnĩ wa kĩsio kyaku? Nĩkyo kĩtumi ũmũnthĩ tũũneenea ĩũlũ wa ũthũkũmi ndũanĩ. Kanini nenge simũ ya mbee. Simũ ya mbee. Simũ ya mbee nĩ yaũ? Nenda. Yes. Aha. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Kanini kongwĩw'a mũndũ. Matinda ata? Mbongelele wasya vau nani? Hello. Ĩĩ, matinda ata? Hello. Hello. Nĩnene nao. Nena Josphat Mwinga wa Ndunda. Joshua? Josphat. Josphat. Kuma va? Kuma Josphat. Josphat? Mwinga wa Ndunda. Okay, karibu. Asante. Ngethesya Maanzo mũno. Mwaketheka. Ĩĩ. Oimwĩa nĩ karibu kũĩ kwitũ ngalĩko sya Kĩlome Makueni. Kĩlome, okay. Area ya Ngĩĩnĩ. We, ete woni kana ĩkũlyo? Ĩĩ, yu. Ũndũ silikalĩ ĩno ĩtũtwaĩte, nĩtũvinyanĩsye mũno. Kũlingana na walĩlw'a ethwa nĩ sitima. Oyu tũnaĩvaa sitima 200, ũkakwata nini 10 na kĩndũ. Ĩĩ. Oyu ũkwata 8. Yu bottom up yathi ata? Tũyaumĩa. Okay. Ĩ, kwoou, va ũndũ vaendetwe. Ĩĩ. Nĩ vavyũ mũno. Nĩ vathũku. Nĩ vathũku vyũ. Ngavana waku Makueni, ũthũkũmi ũilyĩ ata? Ũthũkũmi wa ngavana ĩ, vu mbeenĩ anaĩ mũseo. Aha. Na ti vathũku. Ĩĩ. Vaendete nesa, ti Mũtula? Ĩĩ, Mũtula. Ĩĩ. Asante. Nĩtũendee nesa. Ketha nĩ Kĩlome. Ate ve kĩao ĩ. Ye? Ve vandũ va ũsĩ wĩ vandũ vaa, vandũ vetwa kwa Kavesa. Vaendetwe naĩ. Ehe, kwaũ? Kwa Kavesa. Manza no vesa. Area ya Ngĩĩnĩ, ya Nyayo Girls. Ĩĩ. Kwa Kavesa. Nĩ ve ũthĩnĩkĩwa. Ĩĩ. Asante. Katosa simu yake. Mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante, asante sana. Ĩĩ. Aya. Ĩĩ, twose simu ya kelĩ kanini. Ndavisie. Okay, nenga, mbo nenga simu ĩsu. Hello. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi, Bwana Kĩthũku, endee ata mwa? Nendee nesa, tyo iwe? Nĩendee nesa mwa, nĩ Jackson nĩ Kiambu we. Jackson, ngalĩko sya vaya Thĩka, tiw'o? Ndi Thĩka. Kiambu. Nĩ Kiambu, ngalĩko ya Kĩkũyũ. Oo, ngalĩko ya Kĩkũyũ. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ ũkothaa ũkũna simũ tũimina ũmũnthĩ nona woka mwambĩĩo. Nĩkwĩthĩa nĩthĩĩtwe makyumwa kadhaa nde vakuvĩ. Aya, karibu sana, yu ete woni kana ĩkũlyo? Nyie nĩngwasya woni ũla wetetwe nĩ ũla ũnaetiwe nĩ ngona wĩ mũseo. Nĩngwona manathũkũmie nesa, manenganĩte rate ĩla nzeo. Percentage ĩsu ĩnenganĩtwe nĩ sawa, lakini o ũndũ twatavw'a mũtongoi ũya wĩ vaya wĩkalaa Nigeria ĩ. Etawa Banda. Mbanda. Ĩĩ. e right nũndũ 57 nĩ average, kwoou twĩ vaasa mũno. Twaĩlĩte kwĩthĩa tũineenea kũu 70% nĩ kana twasye ũthũkũmi wa mũtiũũko nĩ mũseo. Ĩĩ. Na kĩngĩ ngwasya kĩtonya kwĩthĩa kĩtumĩtw'e kaũnti tũtavika ku kwa 70 nĩ kwĩsa kwĩthĩa nĩndĩ syendee na kũimplementiwa, ndũkone ta tũtonya kũthi kwa 70 direct oou. Kĩngĩ, makaũ aa wonaa ngavana ikwĩkala ikũkitwa nĩ ma MCA mũno mũno nĩmatumasw'a, kaũ ũsu nũtumasw'a nini kaũnti isyoka na ĩtina. Okay. Ta Makueni, ve kaũ ũneethĩiwe na Kĩvũtha Kĩbwana ũnatumisye kaũnti ĩsu ĩsyoke ĩtina na yĩthĩaa yĩ ĩmwe katĩ wa kaũnti ila nzeo Ũkambanĩ. Na yĩ atongoi aseo, lakini kaũ yĩla ũnalikile weethĩa Makueni yatiangwa ĩtina. Ĩĩ. Twasyoka vaya Kĩtui ve ĩvinda kaũ ũnatinisw'e ĩvinda ya Ngilũ na watinisw'a weethĩa Kĩtui nĩyasyoka ĩtina weethĩa ti vala Malombe watiĩlĩte. Nĩ yu wasisya kaũ isu na oyu ngũũtavya ndeũkũvitha kĩthũku, wasisya 80% kana o 70% kaũnti ila syongosetwe nĩ atongoi ma UDA, na ndiũweta ũu ngũmavũa kana ngũmavũthya. Maendeesye syĩndũ isu ũkwĩw'a kũimpeach governors ta Kiambu, noasya nũnoonie no ĩso yĩ ĩthei maneethĩie na kula ya kwenda kũveta Wamatangi. Na wasisya vaaya Meru nake Kawira. Yu kaũ isu wona syalika katika county government, isyũkaa sikatuma ngavana asyoke ĩtina na ũkethĩa ũthũkũmi ti mũseo. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩndĩ Ũkambanĩ nĩndonya ũkathĩa ngavana ila syĩ vo yu, nĩndonya kwasya nĩ andũ auu na mayĩ na siasa, ĩndĩ nĩmekũelewa mwene nthĩ enda kĩ. All right. Kwoou nĩngũmakathĩa mũno na ngĩtavya maseneta onthe namo ma Ũkamba mekanũe nĩ kĩvuri kana wendi wa kwenda ũtw'ĩka mangavana. Mambe ũsavoti ngavana ila me nasyo, simine taamu syoo nĩ kana moke kwĩtya ivĩla sya ũngavana. Mamasavoti vyũ nĩ kana wĩthĩe twaumĩla nesa. Asante. Nĩnasya nĩ mũvea na atongoi asu me vo, nĩw'a monthe makũnĩte kĩndũ nesa. Aya, nĩ sawa. Kwatĩĩa nginya tũmine. Ngai namũathime mũno. Asante, naku athimwa mũno ngalĩko sya Kiambu. Aya, twose simũ ya katatũ. Wakũna simũ wĩneena o nesa vate kwĩyĩthukĩĩsya ta mũsyaĩĩsya ũsu. Twose simũ ya katatũ nĩ yaũ? Yes, Kanini. Hello, mũtongoi. Ai, oka asembete nake. Woka ũka ĩmwe. James Kĩthũku kuma Kalambya, ĩa Maanzo athũkũmĩte nesa vyũ, aendee ũu. Hello, mũtongoi. Hello, Nelson. Nĩneena nao. Wĩneena Chairman Ngelani. Chairman Ngelani, tiw'o? Yes, ninye, ninye. Oh, yes, karibu sana. Twĩ vo vyũ nĩwĩsĩ, kwĩ kũmbĩa siasa kũikomekaa. Nĩw'o kũikomekaa kw'o. Ndengethesye Maanzo, Mbanda na atongoi onthe asu wĩ namo. Kabisa. Yu twĩambĩĩe o vaa kwa Infotrak. Nyie nĩngũleana nayo. Ve kĩndũ Maanzo waelesya kya weeawa atwĩlane kĩndũ na asya nanengane. Ooma. Ĩ, ooma na kavau woomie nũndũ ĩ. Yu Masakũ kwĩkĩa ngavana, ona kũtw'ĩka no mamwĩkĩte o namba nzeo, Wavinya yu. Waisya nĩ ta nĩneewie kĩla wodi, nĩneewie Masilanga elĩ, nĩnenganĩte yĩmwe yĩ vaa yĩtawa kwa Tito, nelumya. Waisya kwĩ ngavana sikavu ĩĩ yĩendee. Kenya vai ĩmwe vai vandũ vambĩte endeea kĩndũ kĩilyĩ oou. Na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Ĩĩ. Mũtula no ũw'e no wĩkathĩte ona kũtw'ĩka no mamũnengete o namba nzeo. Malombe no twende kwoou. Isu no namba sya mangavana isu nĩngũleana nasyo o mũno. Tũke sya seneta. Kavindu nũũ nũnonie aitetea kĩkundi kĩtawa kya Mũindi Mbengũ vaa kĩ kyavenaa ng'ombe ĩvinda ya Mau Mau. No ũtetete Bomb Blast. Maanzo witũ namba ĩsu ũnengetwe ndiasya nĩ nthũku. Kĩĩo no ũkasangĩte. Keka no matwĩkĩie ũmwe o ũkethĩa nĩ ta watongosya, yu Akamba nĩtĩĩsa ũsũvĩo mũno. Na no nake ndyaw'a maikũlya andũ. Ĩĩ. Kwoou no ĩnda, oi mbesa iumaw'a ũndũ mbesa syatilwa siilye. Ĩĩ. Nengĩ na Maanzo ti ũsu ti mũtongoi ũsu waelesya ũndũ we weeawa umye. Okay. Ĩĩ, yu kwoou kyu nĩngũleana nakyo. Ti mũvea mũno, Chairman Ngelani. Nĩ mũvea mũno, athimwai mũno na twĩ ĩmwe vyũ. Asante. Aya, aya. Alright, twose simũ ya kana. Simũ ya kana nĩyo. Nenda simũ itano, eh? Nenda simũ itano. Hello, mũtongoi. Hello? Hello? Ũsu akwetwa yĩthukĩĩsya. Nĩngwetwa yĩw'a ngũneena kwĩ ĩtina, ngwetwa yĩw'a eko nakw'o kũndũ. Wakũna simũ eka kwĩyĩthukĩĩsya, eh? Tafadhali, eh? Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Nĩtawa Ndũnge. Atĩ ũ? Hello, hello, Mũtongoi. Ĩĩ. Nĩtawa Ndũnge. Ndũnge umĩte va? Numĩte vaa Masakũ vaa town. Ah, Machakos town, Ndũnge. Karibu sana. Ĩĩ, ithuĩ. Kwĩna maũndũ maito mũno nũndũ silikalĩ nene nĩtatĩte ũtũvinyĩanĩsya. Na kĩla ĩvinda twĩĩwa ĩ, tutalinda koti, tutalinda pesa yenu, tutalinda mambo mengi. Lakini Mũtongoi, nĩnĩnaĩ experience ya vaa Nkuona hospital. Ĩĩ, ĩĩ. Na neethwa na kĩndũ kya kwĩw'a tei mwingĩ mũno. Nĩenda manya ngewa ya Charter Ũmĩndo Delivery. Vaa Masakũ, nũndũ yu naendie ku kwakya, weethĩa ve kĩveti kyumie, kyũkie vu na iveti ngũũ syũkie vu ũvika kuma kwakya. Na the same women saa 12 mainaĩ manesomina kũiitwa. Ĩla system yĩkĩiwe, ithyĩ tũyũmanya nesa. Waivaa registration nũthuĩve mbesa syaku. Na wamina kũĩva, wai kwa ndakĩtalĩ, ndakĩtalĩ akũiita, result iitũmwa lab. Result syatũmwa lab, ithi vo, ũyĩthĩa ingĩ iinesa ũlikaa, system nĩetie down, na ve andũ meũthĩnĩa vu mũno. Yu vaa kwa matakĩtalĩ, ve na thĩna mwingĩ nũndũ, yani, service delivery nĩyo nĩnonie yĩ thĩna vyũ. Nũndũ wĩthĩa ndakĩtalĩ nilĩ. Ve mũomo ũla wa andũ ala matũmiwe result kuma kwakya. Na ve patient ũla wooka. Nĩ kwoou andũ asu mavĩngĩĩsanĩa mũomonĩ ũmwe. Wĩsaĩthĩa vai delivery, ndyĩsĩ kyaũ kĩendee. Kwoou ũthũkũmi wĩasya nĩ mũthũku. Ĩĩ? Kwoou ũthũkũmi wĩasya nĩ mũthũku. Ũthũkũmi vau nĩ mũthũku na nũenda ũkunĩkĩwa mũno. Ĩĩ, nĩkwatia ngavana nũkũvikĩwa nĩ ũtũmani waku. Ĩĩ, na kĩla kĩngĩ nayo no yu maanzo vaa nĩndo Senate. Nĩtwenda maneenee mũno kĩndũ kĩĩ kya ĩ kũtw'ĩkana nĩtwenda ũthũkũma. Lakini ndakĩtalĩ iivo. Wathi vala kĩĩtwa casualty, vai ndakĩtalĩ. Nĩsĩ yona ngavana ate na matakĩtalĩ ona vai ũndũ wekwa. Ĩĩ. Ĩĩ, aya, kĩndũ kĩla kĩngĩ namba two ngũweta kya Masakũ. Ĩĩ, wĩmina Ndũnge. Decision ĩla neekiwe ya hawkers. Nĩnaũmĩisye mwene nthĩ mũno. Okay. Mama ena wendi mũseo wa kwĩka nesa. Lakini yu issue ĩla yĩvo, yu nĩnonie ve na thĩna nũndũ tũtonya ũekea ĩ, mũndũ wa mindo, mũndũ wa bodaboda, asilĩle andũ hawkers. Aya, mama wa sokonĩ, Kĩkyaleti, ndatonya ũtw'ĩka nĩwe ũkũsilĩla andũ onthe. Kana ethĩwa na balance. Ĩĩ. Na mama nĩ wa andũ onthe. Ĩĩ. Kwoou decision making nĩwe waĩle ĩthwa na ũĩ. Okay. Kuma tene kanzũ ithũkũmaa, o na andũ o masembanĩtye, o hawkers ikwatĩte kĩndũ. Lakini totally ti kũnima, the poor and the poor is agonizing. Andũ aa mena thĩna mwingĩ mũno. Aya. Andũ mekwatwa ngeta kĩla. Asante, asante sana Ndũnge. Aya, ũsu nĩ mwene nthĩ kuma Machakos Town, nĩweew'a kĩĩo kyake na ĩũlũ wa ũthũkũmi, asya ũthũkũmi wa vinya na wendi wa kwĩka nesa, ĩndĩ bado ve ona maũndũ maendete naĩ. Twose simũ ya mũthya, simũ ya mũthya nĩsome ũtũmani, meũtũmani elĩ ngalĩko ya X, na tũisonga na mbee. Hello, Mũtongoi. Matinda ata? Nesa tu, iwe ongela wasya vaini. Nĩtawa Pius nĩ Athi River, ĩ. Pius. Ĩ, Pius nĩ Athi River. Pius, ngalĩko sya Athi River, Masakũ. Karibu sana. Ĩ, na wasi, nĩenda ũkwĩa, ĩ. Ehe, weta. Nĩ kĩla ndonya ũkũlya atongoi maitũ no kĩndũ kĩmwe. Makũlye. Tweka ũkathĩĩa either kyama, kana mũndũ witũ. Nũndũ yĩla tũkwĩku tũendee na ũkusya maũndũ na ĩtina. Yu kwa ngelekany'o, manzũ nũnũasya mangavana ala manaĩ vo onthe mainathũkũmaa nesa. Manaĩ na makoani. Lakini elewa manzũ ene nũndũ mangavana asu mainaĩ mawaĩva. Na yu ala mevo nũndũ mawaĩva, ũkamũkũlya akwĩa ndone ĩkosa yoo. Na nĩ ũthũku mũno nũndũ yĩla tweku twĩthaa twakĩta ũĩva tũindithimisya mwananchi. Na now'o ũkwĩw'a kĩla akakwĩa atĩĩ, Ona mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ nde ũndũ wona wĩkĩte, lakini yu ũmũnthĩ teka Kalonzo nũtw'ĩka mũsumbĩ kana Raila wĩtha ikwĩa, ona kwĩ makosa wĩtha ikwĩa ĩĩ nĩ vaseo. Na ti kĩndũ kĩambĩĩo, ikyambĩĩe tene ona ĩvinda ya Mũlua Mũtĩsya, akilasya weew'a Nyayo akiitwa na makaũ maĩ ma kwitũ Mbooni. Ayasya ye kana ina mũtukuvu wĩ mũseo na nde ũndũ. Kwoou nĩkũlya ta kethĩwa vatonyeka. Ũkethĩa mwanasiasa nĩwaũngama o katĩ, na ineena kĩla kya w'o. Mangavana ala manaumie amwe manathũkũmie nesa mũno, eka ngũtavye. Na amalikile nũndũ ĩvinda yoo no ĩndĩ yambĩĩe. Eka tũmanenge myaka 5 ithela tũkasisya wĩa woo. Ĩĩ. Na mwananchi ayĩosya na imatũnga ivĩlanĩ, kana ĩla mũndũ nũthũkũmĩte naĩ ayumaalũla. Ayĩnũkywa. Na tũyĩtha tũyenda ũmanya kyama kana tũmanye kyaũ. Ĩĩ. Na nthĩ yitũ twĩenda kwĩtha ngwatanĩo na kũneena wasya ũmwe. Tũsisye ũnũ kana nĩ witũ kana ti witũ. Mbola tũtongoesye nesa. Yes. Nũndũ Erastus nĩkwĩa nyie mũtu nĩnthooie vaa thĩrĩva silingi 130 ũla ũnaĩ 200 mbesa. Na manthe ta kĩao kyu wĩw'ĩte kya nini kya NGO. Ĩĩ. Masembie vonthe na Kalonzo na ala maĩ ũtongoinĩ na Uhuru mathi makekĩa kwa no mũnthĩ kĩyaaĩsa kwakwa. Okay, minĩa yu. Mbesa isu tu no waĩlĩte ũkũlya syo syaendie kũ nũndũ no syaumiw'e silikalĩ ĩla yaĩ vo. Kwoou nyie nenda kwasya, twĩkane na ũvoo wa syama, na twĩkane na kyaũ, na tũisye mũtongoi ũtonya ũtethya mwananchi. Ĩĩ, tũtethya syama. Nĩ kana nthĩ Kenya ĩthi na mbee. Si asante. Nĩ mũvea mũno Pius, kethania Athi River. Thank you. Aya, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa ala mwakũna simũ maũtũmani menyu. Okay. Twamba kũũngamĩlya vu kanini ĩũlũ wa maũtũmani na simũ. Na ũtũmani ũmwe ngalĩko ya mũtandao wa X, nĩ kenda tũendee na mbee atĩ, Ben the DJ, devolution has benefited the governor's brothers, cousins, and even grandfathers. Meanwhile, coast leaders met and requested to meet the president. As we talk, the president met them. Our Kamba leaders ni kama wanasubiri tarumbeta. Aya, ũneenany'a ũũ twoneenanĩsye wa kyumwa mũvĩtu ĩũlũ wa ngwatanĩo ya ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, unity of purpose. Aya, asu nĩ mwene nthĩ, nĩmweew'a mawoni moo, makũlyo, na yu nĩtwavika wĩsaĩthĩa nĩtũũmasũngĩa. Nenda ambĩa naku Bwana Banda, nĩwakũlw'a makũlyo maingĩ, ũtekũlwa nĩ ĩla ya ngusanĩsyo sya Mheshimiwa Mbai, Mheshimiwa Balonza, kũya kauntinĩ ya Kitui, na ala angĩ wakũlw'a, mwanya nĩ waku. Nenda kwasya kana twĩne ta nthĩ ya Kenya twĩna ĩvinda yũmũ mũno. Na nasya nĩ twĩna ĩvinda yũmũ tondũ twĩthĩtwe twĩtawalĩte kwa myaka 60, 60 years. Na kwa myaka ĩsu 60, ona kwĩyĩthya kwĩnenge lĩu ta Kenya, nĩtũsindĩtwe. 60 years down the line. Twĩamba ũyĩthya. Ona ũka kwa Ũkamba yu, Masakũ vaa, population ya Masakũ nĩ one point, I think, six million. Meyĩthya. Woka Kitui nĩ 1.4, twĩyĩthya. Wai Makueni, ona mevikĩte million 900 na kĩndũ. Twĩyĩthya. Na yu ethĩwa ndwamba ũyĩthya, it means wĩna thĩna mũnene mũno vyũ. Ona ndwaĩlĩte kwĩthĩa wĩtembea ũkyĩyonea na kũya kwĩ andũ ala angĩ na wĩneena. So, no mpaka twĩkũlye, yoi, nthĩ ta China ĩna 1.5 billion people. Waona yandĩkĩtwe ĩkasetinĩ mayamba ũyĩthya. Waona India ĩna 1.6, o ĩno ĩnavĩtĩkye ene, mayamba ũyĩthya. Kũu nĩ ngwasya ũtongoi witũ wa Kenya kwa myaka 60, twĩna thĩna mũnene mũno. Ngalama ĩla twĩthĩtwe nayo ya maisha yĩ ĩũlũ kwa myaka 60. Syana sitũ nĩsyo sitamana wĩa kwa myaka 60. Kĩla mwaka tuma graduate maitũ methwa 800. Wasisya myaka ĩsu 10 vai ala tũandĩkĩte. Kwoou nĩngwenda kwasya kana ĩla tũũneenea ũtongoi wa mũtiũko, ĩla tũũneenea wa vaa ũlũ, nĩtwaĩlĩte kwĩkũlya yo ĩ, model ĩla twĩ nayo uchumi witũ, is it the right one? Ethĩa kwa myaka 60, we have not been able to do it. Tũyaĩka ate? Kwoou ĩmini vaa Ũkamba, poverty level yitũ nĩ 50 na kĩndũ na mũonza. Poverty level ya Ũkamba ya South Eastern region, Makueni, Kitui. Average level ya country nĩ 47. Ũu nĩtũvĩtĩte. Kũu ĩmini, syĩndũ ila tũũneenea vaa, nĩtwaĩlĩte kwĩkũlya yo ĩ, nĩ kyaũ twaĩlĩte nĩ kwĩka ta mbaĩ, ta mbaĩ yitũ ya Mũkamba. Na nĩũkwĩw'a ngyasya nĩtwaĩlĩte kwamba kwĩkana na maũndũ aa ma kwĩkũna kĩthũi na kwasya ngalĩ na ngalĩ ya, twambe tũtũngĩanĩe ta atongoi. Tũtũngĩanĩe twĩkũlye, yo ithyĩ ta Akamba twaĩlĩte kwĩka ata? Na nĩyo ngwenda kwĩka benchmarking na andũ ma Mombasa. Nakomanie wiki ilĩ mĩthelu. Onthe metana, Aisha Jumwa, Kingi, Joho, ala manevu, na mekala na masya mũsumbĩ etwe. Mũkamba, thĩna witũ nũ mũndũ wa Wiper ndenda kwonekana mũndũ wa UDA. Ona ĩla mokomana, ĩla me ndũũ makomanaa mevithĩte. Nĩtwaĩlĩte kwĩkũlya ĩ, kĩndũ kĩnene nĩ mbaĩ ya Mũkamba mbee wa syama sitũ na ithyĩ ta individual. Kũu nĩvo kwĩw'a ngyasya nyie, nasya kana twĩ na wĩa mũmũ. Nĩtwaĩlĩte kwĩtũngĩanĩa. Okay. Twaĩle kwĩkũna kĩthũi. Nĩnakũlya maswali ma nĩ kyaũ kyendee kwa mbaĩ, mheshimiwa mbaĩ, na ũla ũngĩ nani? CS. Ĩĩ. Malonza. Na ndyasya syĩndũ isu naendeesye, na kĩla kyendee, no kĩla twasyaa Mũkamba e kĩima, e kĩvũthya, e kĩmena. Na asu onthe me silikalĩnĩ, eh? Na onthe me silikalĩnĩ, nĩũkw'a ndyasya ĩ, mũikitaa mwĩ family ĩmwe. Nĩmwĩkũlasya ala mũkitaa mo ma nza nao, nũngwasya ĩ, tũsome, ĩsu nĩ ĩsomo ĩnene mũno kwitũ ta atongoi. Kana tũyaĩlĩte kwĩthĩa tũkyikita ithyĩ ta syana sya mbaĩ ya Mũkamba. Twaĩlĩte kwĩthĩa tũikũlya ĩ, nĩtũtonya ũtetheesya ĩ mbaĩ ya Mũkamba ata? Okay. Kwoou, vaa tũũneena, twĩnoka kũsindana. Ĩĩ. Aĩ ũũ nĩwe mesi mũno mbee wa ala angĩ, kana nĩwe. Tũkĩte tũtũngĩanĩe. Na mũkutano ũũ twĩ naw'o vaa tũũneena, twaĩlĩte kwĩthĩa twĩneenea unity yitũ. Yes. Twaĩlĩte kwĩthĩa twĩsĩ, nyie ndiũsindana na Manzo, ndiũsindana na ũũ, but tũũsindana twĩka kwasya ĩ, yo mbaĩ yitũ ĩ, nĩ kyaũ? Nĩkĩ mũsumbĩ ũtoka Ũkamba? Nĩkĩ ũtakũka Ũkamba? Kũla kũngĩ nĩwendete atembeete, atembeete. Nĩkĩ? Ndakũka tondũ twendete tũvwanĩte. Ithyĩ ma UDA nĩtũvwanaa. Aya ma Wiper maitwendaa. Ma UDA mekwenda ma, yu cheza kwĩthĩa nake mũsumbĩ achasya, "Wanalimana." Ndũkwĩw'a masya, "Wanalimana." Wacha wamalize kufanya nini? Kulimana. No ĩtembe kũla kũngĩ na ii tũkya maendeeo machikata, eh? Twĩle ũkwata maendeeo. Nĩngwasya ĩ, let us be brothers keeper na sisters keeper. Tuache kulimana. Watu hata kulimana, tuilimana ya jao. Tukwatane tukulie, what can we do? Our poverty level is very high. Yeah, it's true. 57% average. Kitui 60, Makueni 60, Masaku nĩ afadhali 40. Wa adi isu syonthe on average. It is a very sad, nĩ kĩndũ, nĩ sad. Kũu nĩkw'o ngyasya ĩ, generation ĩĩ twĩ nayo oyu. Nyie nĩngwona generation ĩĩ twĩ nayo no to reach each other. No reach Manzo, nga reach nani. Na tũkekũlya ĩ, nĩwĩsĩ ũndũ. How do we, kũu kwitũ ĩ, tũtonya kũsya silikalĩ 15% nĩ kĩndũ kĩnini mũno. It's so small. But 85% ĩĩ twĩ nayo oyu, na nĩngũtũngĩa magavana ala twĩ namo ma Kenya onthe mũvea mũno, mũnene mũno, tondũ ve kĩndũ tũkwĩta BETA, Bottom Up Economic Transformation Agenda. Nĩmalainĩe CIDP syoo syonthe na national government. Na nĩw'e tũne Kitui twĩnengane cotton. Yeah. Vaa Masaku tũnevo, Makueni tũnekw'o, Homa Bay tũnekw'o, Busia tũnekw'o, tũtũngĩanĩe. Okay. Kũu nĩw'o ngwasya, twĩkaĩkĩte, lakini governors ala twĩ namo, tondũ nĩnĩsĩ ũũ wĩna ambition ya governor, nawe Manzo. Nĩngwenda kwasya ĩ, ndũthũkũmaa ũtanengetwe target. Ndwĩnengae target. Nĩngwenda wese kwĩthĩa, o yĩthĩa audit ĩla tũsisya nĩ ya 20 kyaũ? 19. 19. Nĩtũkwenda tũsenzye maũndũ asu. Na maũndũ asu maĩlĩte ũsenzw'a vaya mbunge na kyaũ. Wese kwĩthĩa, ĩla tũũneenea audit, twĩneenea audit ya that time. Nĩw'o nĩwasya. Ti kweteela. Na vai kĩndũ kĩ vinya ya oĩ twĩkalaa tũkyasya nĩ normal kũsiasya audit sya 3, 4 years ago. Tũnenge andũ a target. Okay. Governor manengwe target, MPs manengwe target, MCA manengwe, kĩla mũndũ anengwe target. Tũnĩthĩ tũmaandĩkĩte ala tũkũnaa kula. Tũmanenge target. Nũkyesa kwĩthĩa Infotrak ĩĩ ĩalĩte kũkea twĩa ũũ nĩwe namba 4, ũũ nĩwe namba 5. Benchmark nĩ kyaũ? We waeka research kũte na target. There must be a target. Twasya nĩ governor, target yaku nĩ revenue, nĩ economic growth. Tũnakũlasya ĩla tũikũlya economic growth ya Kenya, o ĩna nĩ 5.6%. Nĩkũkũlya ĩ, target economic growth ya Masaku nĩ kyaũ? Economic growth ya Makueni nĩ kyaũ? Economic growth ya Kitui nĩ kyaũ? Nĩtwaĩlĩte ũkũlya andũ aa, na tũmekũlya economic drivers syenyu. Nĩ kyaũ ila syĩmwĩtũtwa ũnosie economic growth yĩ va, wĩmĩtũa va? Wĩmĩtũa va. Ĩ, na maũndũ asu twĩkũlany'a maswali momũ. All right. Na twalea kwĩka ũu, then twĩka benefit. Tũendeea na ũthĩna. Ĩĩ. Asante sana, Bwana Banda. Senator Manzo, tũuma vu makũlyonĩ. Nĩsĩ wekĩswe makũlyo maingĩ. Ĩĩ, nĩw'a mũtumĩa ũsu wa Malĩlĩ, Kĩlome. Nasyo ũmũnthĩ nĩ Malĩlĩ. Kanisa ũmwe wĩ vau ĩtina wa Shell wĩ na Harambee, nauma vu nathea ngalĩko sya Makueni, na o mĩthenya ĩnavĩtie, nĩnaĩ kwa Kavithi. Nĩwĩsĩ Kavithi aĩ mũndũ wokitĩie mũno kĩw'ũ kĩĩ kya Notreshi, na nũnokitĩaa maũndũ maingĩ mũno kĩsionĩ kĩu. Nĩneew'a nĩwaweta ũsĩ na kĩao kĩ vandũ, na nengĩ nĩngũneena na ovisi wa MCA, wa MP, na wa ngavana. Tũsisye vala ũtethyo ũtonya kũka mĩtũkĩ. Ngewa ĩsu ya ngwatanĩo nĩ ngewa yĩ vata mũno. Na yĩla andũ ma Mombasa makee kũvenwa port, nĩmookie vamwe na masya port yathi, vai kĩndũ kĩũtiala Mombasa, onethwa wĩ mũtongoi wa kyaũ kana kyaũ. Na andũ mombene ũu na me ngwatanĩo, ona mũsumbĩ nũmakĩaa. Nũndũ no mamũtile, na no mamũvate kula syoo, mew'a vate ũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Kwoou nĩnĩsĩ, ĩla ĩngĩ tũnaĩ Malĩlĩ, mũsumbĩ ũnaĩ Malĩlĩ, nũnaisye nũkwenda kũka Thwake Dam, nũndũ Konza City ndyakwa vate silanga wa Thwake, na silanga wa Thwake kĩndũ kĩmwe twakũlilye nĩ kĩw'ũ kĩla kĩathi kyambe kũthambw'a. Na kũvikĩĩa ona ũmũnthĩ, ona vala maendie mambĩĩsya, tũinesa kwona mayuthi ma Ilovi. Nĩwew'a mũndũ ũkwasya tũnaĩ Umoja, ona tũnaĩ na wũmbano mũnene mũno ku, na tũnakũna harambee nene mũno, na tatata kwĩw'a ngewa ya kũewa ũndũ yuthi ĩla yĩ Ilovi yĩteũthũkũma. Ĩla mawĩa mananengawe ma kasi mũtaanĩ, weethĩa atongoi maku measya, kũu kũngĩ kũnengwe fertilizer andũ makaĩme, nao kwitũ Ilovi tĩĩka ata? Yu kwoou mwana ii sya Ilovi keka nĩsyo ikwete ũthambya ũsĩ wa Ilovi ũla ũetete kĩw'ũ Athi na ngalĩko sya Athi River vile vile. Ũkethĩa andũ nĩmaeka kwĩta kĩko ũsĩnĩ ũũ, nũndũ nĩnĩsĩ kana twalea kũthambya tene, ĩla ĩsilange nĩ kũthela. Nũndũ president amĩnengete mwai wa kelĩ, ona vala nĩona nĩnzelee mũno nũndũ wa kũselesya mbesa. Kwoou ĩvinda yuyu president nũkũka Thwake Dam. Na ĩvinda ĩmwe nũlikana yĩla mbesa syaumĩtw'e bilioni 5, naendie kũmona State House. Vai mũndũ anawetee vaa kĩvĩndĩnĩ kĩĩ. Ngũlikana. Na naamũka nathi State House, na ngakũnĩa mũsumbĩ Ruto simũ yakwa yoswa mĩtũkĩ mũno nũndũ wĩ ũpinzani. Na ndalea kwosa, na ndalea ũndũngĩa, na nĩ namba yake. Na kwondũ ĩla naendie na thĩna ũsu wa mbesa syĩ mbumye nĩsyatũngĩiwe. Na atangaasa, na namba kũmwĩa, "Ũka tũende Thwake, ũkeyone andũ malea kũkwata mbesa." Nĩ kyaũ kĩendee? Na nũnonie o isesenĩ sya maũvoo, silanga nĩũendee mbola mũno. Na kwondũ ũu nĩtũendee na kwĩkĩa vitii. Nĩkĩ ngũweta ũvoo wa silanga wa Thwake? Silanga wa Thwake oneka yu kũseũvya India, nĩtĩkwenda phase 2 ya irrigation. Irrigation Kitui, Makueni na Kajiado, kĩw'ũ kyavika Konza kĩkai Kajiado na kĩtũka Masakũ. Wasisya Masakũ kũu, ona Ũkamba wa Makueni, kũu iĩmanĩ nesie kwĩthĩa nĩkw'o kũte kĩw'ũ. Kũndũ kwenda kĩw'ũ kĩĩ kĩkũnwe kĩkĩwe matanginĩ ĩũlũ, na kenda wĩthĩe andũ nĩmakwata. Nĩngwenda kwĩtĩkĩla na Mbanda. Ũkamba wĩ na ũkya mwingĩ mũno, mũno, mũno. Na ona ta mũtongoi nĩnĩw'aa mathĩna mũno. Ona saa ingĩ ngew'a methoi, nona syana itĩthĩna na ti makosa masyo. Syana iyuma sukulu ikaute kĩw'ũ na mang'oi. Kũvikĩĩa vau yu kĩw'ũ kyaĩlĩte ĩntha kĩvikĩte kĩla vandũ. Na ĩkyo twĩkĩĩte vitii mũno. Kĩĩ kya silango wa Thwake Dam, vala Thwake ĩkomanĩte na Athi. Vakethwa ndia nene mũno. Wĩthĩe nĩkyavikĩa andũ. Nũndũ andũ mena kĩw'ũ makeyĩmĩa, Mũkamba ĩ mũthangaau mũno. Na mamina kwĩyĩmĩa syana syoo itĩkoma ũu. Kĩu kyawetwa nĩ Mbanda. Vati kĩndũ kĩtheeasya mũndũ ta kũkomya syana ũu itaĩte. Nyie nĩneanĩe Makueni, na Makueni kwaĩ thĩna mwingĩ mũno ndiana. Ũkethĩa ĩĩ kwaĩ na mayũa kwalea kua. Ũkethĩa syana niũnyw'a o ũsũũ wĩ w'oka masaa 24. Ũkethĩa vai lĩu ũngĩ ũnona. Yu kĩu kĩtheeasya mũndũ vyũ. Nũndũ nthĩ ila syĩ mũingo kana nthĩ ila syĩkasĩte syambaa kũĩma. Nĩma nĩ kĩndũ kĩ vata mũno ndunia yonthe. Ũkethĩa kwĩ na lĩu mwĩanu na kenda mese ũtũetea. India nĩĩmaa. Ĩkaĩma ndengũ, ĩkaĩma nthooko, ĩkaĩma nzũũ, ĩkaĩma mbemba, ĩkaĩma ngandũ. Ũkethĩa India nĩyamba kũĩthya andũ mona nũkwĩw'a nĩ maingĩ. Ona wathi China, nĩnĩendete China. Nĩma yĩthwaa yĩkĩtwe mbee vyũ. Na ndũkone yu kũu ta kwĩ mbua na sua ta kũu kwitũ. Kwambaa ũkeya. Ũkethĩa yu andũ meya kĩla maiĩte. Na no makwete ũtũtea na makwete. Kwoou, nĩngwenda kwĩtĩkĩla na ũkya nĩ kĩndũ kĩthũku mũno na ũkya nduma vate ngwatanĩo. Okay. Kwoou kaũ ũsu wĩ Kĩtui, wona yu atongoi ma UDA na nĩmo me silikalĩnĩ, mokita Kĩtui. Matwara kwa mũsumbĩ mokitĩte. Ala me Makueni mokita. Na ala me Masakũ mokita. Yu wĩthĩa mũsumbĩ ndamba ũthokw'a vandũ vena kaũ. Vandũ vena kaũ mũsumbĩ nĩũvonea kĩtoo kingĩ mũno. Nũndũ nĩũvika akethĩa andũ na nĩmamũsingila, na nĩ vandũ mavia, nĩmamũthiũũka, na nĩmakwetye kaũ. Yu mũsumbĩ nĩ, na mũsumbĩ nenda kwasya nĩ mũndũ important. Nĩwonie mũsumbĩ wa Ũingelesa va. Mũsumbĩ yu eka kĩvũthya kĩla kĩnthwaa na andũ. Na nengĩ no mpaka vakethwa ũvinzani, ũvinzani wĩ kĩla vandũ. Nĩwona Israel, mũsumbĩ wa Israel. Ũvinzani wĩ na kaũ mũno, imwĩa andũ ala maitũ manakwatiwe manatwawa Gaza. Na Kenya manavĩtĩe syatemana. Atanzania 10 me Gaza, na nũkwona ũndũ ĩkimĩtwe. Katika andũ ala manaĩ safari. Na maĩsĩ we me thayũ kana nakw'o. Lakini Akenya maĩ pati mũno mavĩtĩsye o kaũ ũsu panini. Na weethĩa nĩ ta alati wa, newa kwĩ Akamba meendete mboya. Na ta mamanthĩa nzĩa malingĩla kũndũ kũasa mũno. Mesa kũka Egypt, mesa kũũlũka na ndeke masyoka Ũkamba. Kũndũ ve andũ aingĩ mũno nthĩ mbingĩ. Wasisya, kwa ũsumbĩ ti wa vau ve voka. Yu mũsumbĩ witũ, nũkwona nũthokewe nĩ mũsumbĩ wa Uingereza. Na mũsumbĩ witũ yu athi nthĩ ingĩ, nĩ witũ ithyonthe. O ũndũ timu yitũ ya mathaũ yathi nthĩ ingĩ nĩ yitũ. Kwoou mũsumbĩ nake aĩlĩte nthwe fair kwa kĩla mũndũ. Na yĩthukĩĩsya atai me vinya mũno ta Mbanda. Mũsumbĩ ataawa na andũ aingĩ me vinya. Nũseo kũmethukĩĩsya nũndũ nyie ta Maanzo ti nyie mũndũ ũla mũĩ mũno Makueni. Na ti nyie ndonya ũtw'ĩka seneta nyoka Makueni. Kwĩ andũ aingĩ mũno Makueni oĩ mũno matonya ũtw'ĩka seneta. Na ta yu mũtumĩa ũsu waweta ĩũlũ wa ũsĩ na kĩao. Nĩwĩsĩ yu mbua yaua, syana niikwete ũkua nĩ kĩw'ũ iendete sukulu. Kana o mũndũ aumĩte kũndũ akatiũũka akalika kĩw'ũ ateũkwatya nesa. Lakini ve kĩao nĩwesĩle ũlũ. Lelũ wa ũkĩa malĩ. Yes, ve mũndũ waweta ĩũlũ. Lelũ wa ũkĩa malĩ. Wĩ mbũsĩ mbingĩ mũno, hatari mũno. Ikuawa na andũ kwaua na ũkethĩa andũ maĩsĩla vau. Na lelũ ũsu, ĩla natw'ĩkie mũyũmbe, wambĩa ũwetwa 1963, lakini ĩla natw'ĩkie mũyũmbe na nathi kwa ĩvinda yu waĩ kwa KeRRA, nĩwesĩ uma kwa KeRRA wooka Kenya. Yu neethĩa ona ndwaaĩkwa design. Ona ndwaaĩkwa budget ĩvinda ona ĩmwe kuma 1963, na andũ matindĩaa metasya kula naw'o. Kwoou kĩndũ kĩla twambie kwĩka mbee ta nĩ mũyũmbe na andũ nĩmoonie andũ Makueni. Ũlelũ woka wamba kũthimwa. Andũ moona meewa vaa yu mũũnda wenyu mũkasongya nyũmba ĩno mũkaomboa. Wamba ĩkwa design ũmanyĩkana wĩ iao siana. Nũndũ ũtekĩtwe design na nĩ kĩlomita siana. Na ndũmanya i mbesa ne budget nĩ kyaũ. Kwoou ĩvinda yakwa weekwa design, na natia weekĩwa budget ya mbee wambĩĩa kũtemwa kuma Emalĩ. Lakini yuyu ve ayũmbe ala mevo, na no tũmatetheesya. Mũtula nĩ mũnyanyae mũno, mũnene mũno wa Murkomen, ala me silikalĩnĩ, ala me ayũmbe, nũndũ budget yambĩĩaa mbunge. Andũ ma, nũsĩ mbunge yĩ na vata mũno. Na yu waevũthya mbunge, ona wathi kwa mũsumbĩ ũkamwĩtya budget, naku nĩwe waĩlĩte nthwa wambie ĩkĩe budget. Ũkokitĩa vu mbunge vokita wavaka kũnanwa ngũmi. Mũndũ aivendwa syĩndũ. Nivenanĩawa vu, ĩla yĩtawa Committee of Supply, wĩthĩa ethwa nĩ Ministry of Roads. Kĩla kĩwĩkĩĩte kĩthamĩĩw'e vandũ vangĩ. Yu kũu no mpaka weekĩa syĩndũ syaku, ũkasisya iikathamw'e. Nũndũ yu kĩ vau nĩw'o ũtonya kwĩa mũsumbĩ, tĩkĩwa budget yo kĩe malĩ. Tĩkwenda i mbesa ivike. Lakini ethwa ndwaĩkĩa budget, yu ĩthi ũkũlya mũsumbĩ kyaũ, na mũsumbĩ tiwe ũtwaĩasya treasurer. Mũtai wa mũsumbĩ nĩwe wa mũsumbĩ nda control kĩla kĩndũ. Lakini ve syĩndũ na wĩthĩaa ĩ yake ya minister wa roads, sisania na kĩndũ kĩĩ wona ũkyekwa. Alright. Yu kwondũ ũu nĩngwĩtĩkĩla kana nĩvaĩlĩte ĩntha vena ndaĩa katika atongoi. Asante. Lakini nao no mpaka mwĩtĩkĩle kana nao nthĩ ĩte ũvinzani, ti nthĩ. Na ithyonthe tĩkalika silikalĩ tĩkala malondu. No mpaka vetha ve ũndũ ũla wa ũkelelya silikalĩ. Ũndũ silikalĩ syonthe ĩũlũ wa nthĩ ikelelaw'a. Naĩw'a mũndũ ũmwe ũkwasya kyama ii maana. Vati ũsumbĩ ĩũlũ wa nthĩ ũtaseũvaw'a na kyama. Nĩkyo andũ ma kyama kya UDA mekũkitĩa kyama kyoo nũndũ nĩkyo kĩsumbĩkĩte. Wathi America, wĩthĩa yu Democrats nĩsyo isumbĩkĩte, nĩsyo majority Senate. Lakini vaa nĩnavalũkilw'e katika ka mbunge yaku, Congress. Congress. Ũkethĩa yu ĩ oversight nĩ ndĩ yĩ vinya. Yu keka ajumbe maitũ manathooiwe. Yu keka tio ajumbe tĩna ũndũ twaĩ aingĩ na mũonza. Ũndũ makũniwe kũndũ. Ũndũ kula syakũniwe. Kula. Wĩthĩa nthĩ ĩno ĩsyaĩtw'e. Wĩthĩa ona cost of living ĩno wĩthĩa Ruto anang'ang'anie na kĩndũ kĩĩ kya mindo kya finance bill. Kĩkamũema. Lakini nũndũ Kenya nĩ ya corruption. Na weetĩwa tũvesa tũnini ũtũwa na ũteka andũ maku makathĩne. Yu naku ũminaa myaka 5 ũte kĩndũ wĩnũkya mũsyĩ. Nũndũ nĩwooiwe. Wona wamina kũũa, ndwĩ kĩndũ ũtavya mũsumbĩ. Ve mũndũ wakũlya ĩũlũ wa tax. Ve mũndũ wakũlĩte ĩũlũ wa tax. Tax. Nĩenda kwasya taxes nĩwĩmina yo kwa iseũvaw'a yĩla kana numaalũke. Taxes iseũvaw'a kwĩsĩla finance bill ĩla ĩnavĩtũkĩthiwe mbunge, na nũndũ ataalamu aa elĩ na ataalamu ma mbesa nĩmaĩlĩte kũwetea kĩndũ kyu na ĩũlũ wa ndeni sya Kenya nĩtasya kũnaĩ na pending bills ila inaĩ katika account na nimathĩnĩtye mũno. Nao Kenya nũndae. No ĩendee na kũĩva, lakini o ĩendee na ũkova. Okay. Na yu no mpaka ithyĩ ta nthĩ, yu tũkauma vau, yĩla yu kĩla mũndũ ũkathũkũma na vitii, naw'o koti wakolanw'a, ũilea kũĩwa na andũ amwe. Yu tũkolanĩlasya koti o andũ anini ithyonthe. Na tũiendee na ũtw'ĩka ngya. Yu nĩsĩ koti wa Kenya nĩ ũndũ ũmwe na sacco nene. Kĩla kyakuumĩtye katika sacco, nĩwaĩlĩte ũkwata o kĩndũ kĩkasyoka kwaku. Ũkethĩa kwaku ũtũinĩ no wene kĩndũ. Ndũkaumye na ũema ũkwata kĩndũ. Nũndũ kũtĩ mũndũ ũtaumasya koti. Ithyonthe nĩtũĩvaa koti. Alright. Kwondũ ũu nũndũ ataalamu mevaa kana masũngĩe kyu kya koti. Nĩsũngĩangaa kĩseango kĩla kya mĩao, yu keka wangũlya mĩao. Vai mwĩao ndawĩsĩ. Lakini yu koti ĩnesĩlw'e finance bill, nĩtwaĩte finance bill kotinĩ, neteelete judgment. Mwai ũũ, tĩsisye kana ĩtĩũvalũka kana ĩtĩũi Court of Appeal, no tũendee na ũng'ang'ana na serikali, ĩtheesye ngalama ya maisha, na ĩyola koti. Ĩyola koti, okay, wĩthĩe mwene nthĩ ndanathĩna. Ĩĩ, nũndũ wasya ũvinzani wĩ vata mũno. Ũvinzani wĩ vata mũno, nthĩ ĩkendete ũvinzani. Na waisye wĩ ũvinzani. Ona London, na nyau nĩ mũvinzani, kabisa. Ndiamba ũlika serikalini kwĩka ata. Wĩa wakwa nĩ ũkoloa serikali yeeka makosa. Na wĩ mũvinzani nĩw'o syĩndũ kwa Raila kũtwaa syĩndũ nũndũ ũkitaa na serikali nginya mwisho. Aya, ũvinzani wĩ vata. Dan Maanza, seneta wa Makueni. Mũndũ wĩ Mũinde, kĩlungunĩ kĩu kya veta kya makũlyo, mawoni, ĩsĩ wĩ na woni wĩva kana wĩ na kyaũ ũkwenda ũsũngĩa? Pio syĩndũ naĩlĩte weta kadhaa. Nĩasya kĩndũ kĩmwe na mũisyo ũla mũnene tũnew'o wa devolution nĩ oversight. Oversight ĩla yĩvo nĩ ya kĩ silikalĩ sya mũtiũko. Ve silikalĩ ilĩ. Ve executive na county assembly. Judiciary nĩ shared, kana ĩkwataniwe nĩ silikalĩ ya mũtiũko na nene. Nĩasya weakness ĩla nene twĩ nayo vyũ katika silikalĩ sya mũtiũko nĩ oversight. MCA makwatie kũkita mangavana molwa nĩ wĩa woo. Na nĩasya ũu nũndũ ve reference kana ve Supreme Court ruling yeekiwe, nĩasya yaĩ matukũ 7 kula iamũkĩa ũkũnwa. Mwei wa 8 mwaka ũnatheliwe. Na ĩsu yaĩ ĩla ĩkoani yathakĩtwe nĩ andũ aa metwa Council of Governors na mangavana metawa Oparanya na angĩ. Mayasya maĩlĩte kũikwa mbunge ya, maĩlĩte kwĩtwa nĩ Senate, makasũngĩe makũlyo ma ũtũmĩi wa mbesa. Na Supreme Court nĩyaisye kana County Assembly nĩkyo kĩla twĩta primary responsibility ya oversight ya mbesa syonthe ila syoka county. Lakini twasisya MCA aingĩ na twasisya report ila sya control of budget, Wĩthĩa MCA makwete kũkitĩa mbesa syoo sya kũendea na kũtembea na kũthiũũka kũu kw'onthe, vandũ va kwĩka oversight. Nĩkyo ũkwona yu ngewa ya oversight kana mangavana matiiwe senators. Senators mena level ya kelĩ, timo mena level ya mbee. Ũu ketha kaunti nĩ kũtũmĩa mbesa syoo naĩ, MCA nĩmo malitha maisummon chief officers na ma county executive committee nĩ kenda mamasũngĩe makũlyo ma matumizi ma mbesa. Kũu syo Article 195. Ĩĩ, kũu syo weakness ĩmwe pyũ nene twĩ nayo katika silikalĩ sya mũtiũko. Kĩla kĩngĩ nĩasya, Mbanda nĩwaweta. Aweta ona silikalĩ ya nene. Nĩasya kĩndũ kĩĩ twĩta audit. Audit report syaĩlĩte kũsiw'a kana kũkunĩkĩlwa nĩ komitii sya mbunge katĩkatĩ wa myei 3 kuma report ya Auditor General yamina ũnengane. Kwoou kĩndũ kĩu wĩa twĩ na backlog. Ĩsu nĩ ũvalũku wa parliament na county assembly. Nĩasya silikalĩ nene, katiba nzaũ ĩyũka vai backlog ya myaka mingĩ. Ũu ethĩaa mbunge yĩsia report sya myaka 10 mĩvĩtũku. Lakini kuma ĩla matatie makatiangĩa, methaa me myaka 3 ĩtina. Lakini nĩasya nĩ Article 228, vala ve report ya ovisi wa Auditor General. Meĩtwe kana report sya Auditor General syamina kũthela, nũndũ auditor aĩlĩte kũmina report by December. Myei 6 kuma mwaka wathela wa silikalĩ. Mwaka wa silikalĩ ũthelaa mwei wa 6. Kwoou tũivika December, auditor ethaa anenganie report sya audit syonthe. Kwoou yu mbunge, committee sya mbunge syaĩlĩte kwosa report isu, na nthĩnĩ wa myei 3 iineenanĩsya report isu na iiamũa. Nĩasya ala matesĩ committee sya mbunge syĩthaa nĩtawa quasi judicial, kana methaa na power ya kũamũa. Na mena power ya kwasya ketha mbesa nitũmiwe naĩ, maka order either Auditor General kana o ũngĩ makeka investigation. Na power isu syĩ na silikalĩ ya mbunge, syĩ na mbunge nene, na nosyo syĩ na committee sya county assembly. Kwoou ĩla county assembly na oversight yavalũka, nĩkyo ũkwona twĩ na ũng'ei mwingĩ mũnene wa mbesa, nũndũ vai accountability na vai oversight. Alright. Kwoou kĩu nĩ kĩmwe. Kĩla kĩngĩ nĩasya nĩwĩw'e ngewa sya makoti na ngewa sya ũito wa ngalama ya maisha. Yeah. Ũw'o nĩ kana silikalĩ ya Kenya Kwanza, ona kau meetisye kula na ĩsyĩtwa ya hustlers, nĩasya maũndũ ala maendeesye maikũtethya hustlers. Kĩla twene nĩ kana hustlers maendee na kũvinyĩĩwa, na maendee na kũvinyĩĩwa na makoti. Nĩasya ĩla ĩngĩ twekalile vaa nĩtwaisye, ithyĩ ta andũ ma uchumi na analyst, tax na koti ila sietetwe nĩ Kenya Kwanza nĩsyĩkũendeea na kũũmĩsya nthĩ kwa kũkolany'a mbesa. Ripoti ya mbee nĩyũkie. Ala masisye ripoti sya koti ũla mũnene ũnokaa kwĩsĩla mautanĩ, nũndũ mbesa sya mauta ikolanaw'a pambunĩ. Ĩla wamina kũenda kĩvetulonĩ, ũu wasya mbĩkĩĩe kĩla lita yauma, ve mbesa ila sya koti itala automatic. Ve ĩla yĩtawa road levy. Ripoti ĩla yũkie oyu nĩ kana road levy mambĩĩsye kũmiss 2 billion kĩla mwaka, kĩla mwai. Overall, road levy yĩthaa yĩ billion 75. Lakini measya kĩla mwai measya billion 2. Ũu ũenda makalea ũvikya billion 50 mwaka ũũ. Nũndũ andũ nĩmaekie ũnyw'a mauta. Ngalĩ nĩekie ũii, andũ matie mĩtokaa mũsyĩ. Nĩw'o ũu masya, mambĩĩsye kwasya, yu nũndũ yu twende na kwasya mbesa ii measya twongele ĩla levy. Measya maisye meenda kwongela ivike silingi 5. Nũndũ nĩmaende na kwasya billion 2 kĩla mwaka. Lakini measya billion kĩla mwai, na measya billion ii nũndũ andũ maiũnyw'a mauta. Nũndũ ngalĩ iikũi. Kwoou ĩla twaisye mwekĩa koti ũũ, consumption kana ũtũmĩi wa mauta nũkũtheea, moonaa ta tũũneena na tũũteta. Lakini ripoti nĩũkie. Ala maatĩĩaa ripoti sya, nĩasya Commissioner General anaĩ katika mbunge. Koti ũmwe weetiwe vaa na itwaleile inyie takwa ndyaĩsa ũsupport kũvika ona ũmũnthĩ nĩwo wa housing levy. Nũndũ ĩtwaisye housing levy nĩ koti ũetiwe ũte na vaita kwa mwene nthĩ. Vai emergency ya kwaka nyũmba. Na twaisye ĩla mbesa isu kũmina kũtilwa athũkũmi, meetila ũndũ matũmĩaa mbesa syoo. Na matila ũndũ matũmĩsi ma mbesa syoo, uchumi ũiendeea na kũũmĩa. Nĩasya Commissioner General ĩla ũnaendie mbungenĩ kyumwa kĩthelu, ona ndaneweta mosanĩtye mbesa siana ata. Ũu, ĩkũlyo ĩla nene nĩ, ũũ nĩw'o koti ũla manaetie mũnene kwa mĩtũkĩ. Nĩkĩ matenda kũũweta kĩla makolanilye? Kwoou yĩ mean report ila menasyo nĩsikwonany'a pengine koti ũũ, okay, titoendee na ũthũkũma ũndũ manendaa. Lakini response ila tũendee na ũkwata nĩ kana maendee na kwongela ingĩ. Nĩasya oyu andũ ala methũkũma onthe ala mena payslip, mwei ũũ wa 11 kana tũvika mwei wa 12, nĩmeambĩĩsye ũtilwa yu NHIF. Nĩtwĩkie metilwa mpaka 5,000. Nĩasya yu mũndũ ũla ũĩvaa mbesa mbingĩ aĩvaa 1,700. Lakini siambata ivike 5,000. Ii nĩ mbesa iendee na kumwa kwa athũkũmi. Na ndwĩ na choice. Na wamina kũtilwa mbesa ii, vai guarantee kaya kana mbesa ii nikuendeea na ũiiti masivitalĩ maitũ. Ĩla syaumiwe silingi 320, twambatie 1,700. Tweĩtwe kana andũ nĩtũeka kũtinda tũisangĩa andũ kũendaa masivitalĩ, nũndũ mbesa sya sivitalĩ ikethĩwa syĩvo. Ũu ndwaaĩkĩka. Kwoou twĩ na guarantee ya kana mbesa ii syamina kũtilwa nĩ kũ-improve ũiiti. Okay. Ketha nĩtũtilwa na iongela ũiiti, wĩtha wĩ vaita mũno. Ĩĩ, ĩĩ. Kwoou nĩasya, na advisor me vaa. Silikalĩ wa Ruto nĩwaĩlĩte kwambĩĩsya kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ mũno. Nĩasya kyumwanĩ kĩĩ nĩ ĩla ũnangũnie nakwie nĩtha nĩtembete. Yeah, yeah. Nĩ Eldoret. Mbemba ila inaimiwe Eldoret tweĩtwe tweteele mbemba sya Rift Valley, nĩsyo iũkotheesya mũtu. Oyu mbemba sya Rift Valley syĩ sokonĩ. Na mũtu ndũnesa ũthea, mũtu wĩ silingi 180, ĩna wĩte kyumwa kĩthelu. Bado mũtu wĩ silingi 180. Na mbesa sya Rift Valley already syalikile market. Kwoou yĩ mean mbemba ii iũka kwĩthela impact ya kũ reduce cost. Nũndũ twonaa mbemba tasyo iũ reduce cost. Cost ya production yĩ ngalĩko ĩngĩ. Nũndũ mũndũ w'onthe ũla ũkũthia mũtu, etũmĩa petrol. Wamina kũthia mũtu waku, wĩtũmĩa petrol kumya kĩthiinĩ, ũisũa market, vala ve mwene nthĩ. Nĩasya ala meũsisya inflation na syĩndũ syonthe ila twĩĩtwe, ila ta syambĩĩsya ũthea. Kuma mwei syambĩĩsye kwambata ĩngĩ syonthe. Okay. Na siambata nĩkĩ? Nũndũ wa makoti. Kwoou nĩasya kwa ene nthĩ na silikalĩnĩ. Nĩnĩthĩwa ndyasya, ketha wĩ mũtongoi na nũnengetwe kĩvĩla kya ũtongoi, ũnengetwe kĩanda kyu kwondũ wa andũ ala ũtongoesye. Ĩĩ. Ti kwondũ waku. Yes. Lakini twĩasya, twĩna silikalĩ ĩkũneena mũno na yĩka vanini. Okay. Uma yake ũneena mũno, na mayĩka mũno. Ĩĩ. Meka ũneena mũno na mayĩka mũno. Ĩĩ. Yes, Banda nũkĩte kwaku, na actually twĩkĩte ũmina, okay, kũweta kĩu ũweta, nĩkenda ũsĩthya It's okay. Nĩtwaminũkĩlĩlya, yeah. Nenda wete nasye, maũndũ maingĩ makwĩkĩka nthĩ yitũ ya Kenya, maĩkwĩkĩka matakwatĩa mĩao. Na nĩweta nasye syĩndũ ii syonthe syũneenewa nĩ sya koti, nĩ sya kyaũ na kyaũ, syonthe syĩsĩlĩte mbunge, na mbunge yavĩtĩthya. Vai kĩndũ kĩtesĩlĩte mbunge, na ambunge maitũ tia no matũtavye ethĩa yĩ nthũku. Ĩ yavĩtie ata? Na mambunge Manzo maitũ, ya ayumbe mbunge maitũ nĩũkũwasya ĩ, vai kĩndũ silikalĩ ĩkĩte outside the law. Na kĩndũ kĩu nĩ, na mbunge maitũ, na seneta maitũ, vai kĩndũ kĩtaesĩla ku. Na etha nĩmavĩtithisye, mbese kwĩtha nĩsu na nĩũkũneenea vaa. Etha nĩmavĩtithisye, then ĩmini nĩmavĩtithisye machangĩe, na makesilya, na makeka research, na maketa asomita, lakini mavĩtithya. Nĩyo kĩtumi twĩ na mĩao ĩsu twĩ nayo oyu. Ethe mĩao ĩsu yĩ nzeo, yalĩte kwĩsĩla kũvĩtĩthw'a mbunge. Lakini tondũ nĩyavĩtĩtw'e, tũmanenge ndaĩa yo na twasye, nĩmo tũsakũĩte, na nĩmo representative maitũ, na nĩmo mendaa ũtũtetea. Tondũ nĩmo mekaa representation, nĩmo mekaa oversight, na nĩmo mekaa kyaũ. All these others. Okay. Na nĩw'o kwĩwa, na nĩ ũseo tũkasya ĩ, upinzani, it's government in waiting. Nĩ silikalĩ yetele. Na democracy yasya, there is always someone complaining. Ũnĩ ũseo wa democracy. Mwayamba kwĩtĩkĩlana. Democracy mean ve mũndũ ũkũcomplain. Na no mpaka wĩtĩkĩla ekata, a complain. Democracy mean ya. Na rĩu kwĩ ngyasya, maũndũ aa monthe tũendesye ta silikalĩ, nyie yu vala nĩilie. Nĩkũlya ngasya, nĩkĩ tũtete solution? Nĩkĩ andũ mo complain? Everybody complains. Kĩla mũndũ eka complain, eka ũteta. Lakini njikwĩw'a mũndũ embĩa, ũkũmbĩa ĩ, this is the solution. Tondũ Senator Manzo nĩwasya, we tiwe wĩna monopoly ya ideas. Ona silikalĩ tiyo ĩna monopoly ya kyaũ, ideas. Na nĩũkwona Israel machikita na Hamas. Opposition na government yuka together to protect interest ya kyaũ yo. Ĩ, ti maũndũ ma kũpingana njisi kyaũ. Na nĩũkwĩwa kyasya vaa Kenya nĩtwaĩlĩte kũelewa kana upinzani ti kĩndũ kĩthũku. But namo mete solution ĩla yoo me nayo. ikwatanie wese kwĩthĩa nĩtweka ata. Kũu nĩkwĩwa ndyasya nĩnĩsĩ maũndũ oyu. Yes, tũmine yu. Nĩ momũ Kenya, na ti Kenya, nĩ duniani yonthe. Twĩna economic crunch. Oyu workforce ya Kenya nĩ 18 million workforce ya Kenya. 3 million vaa ũlũ nĩ white collar jobs. 6 million vaa ĩtheo nĩ blue collar jobs. Vaa 10 million, in quotes, hustlers. Nĩkwenda nĩkwasya? Kwoou no mpaka twĩkũlye ĩ, twamba kwĩkĩa wito mwingĩ vaya kwa 3 million na 6 million, kana twambĩa vaa ĩtheo aingĩ, kana mokĩlya me vaa ũlũ. So no mpaka twĩkũlye ĩ model ĩla tũkwenda ĩ, nĩ ya mũthemba wĩva? Ĩĩ. Na tũmanye kana model ĩla twĩthĩte nayo for 60 years, nĩtũvikĩte vala twĩ. Na twĩamba kũendeea nayo. Okay. Yeah. Asante. Atongoi, nĩenda ĩsĩthĩa twamina tuongama, siongama saa 6 kamondĩlĩ. Na tũtaumaalĩte o Banda, nĩenda twambĩe o ngalĩkonĩ ĩsu ya kwaku. Twĩneenea o kĩĩ tũneenea kya ũthũkũmi wa ndũanĩ. Ve kĩndũ kĩneekĩkie vaa Masakũ. Na kĩĩ twĩneena o kwa mĩtũkĩ. Na wesa ĩthĩa nĩkyathatie andũ aingĩ mũno. Kana kanatwawa vaa Machakos Level 5, kwĩkwa ũthĩnzi wa kw'oko, o kw'oko ũthĩnzi, ĩndĩ vaĩsĩ ũndũ vanaendiwe kavika ICU, na ĩndĩ unfortunately katũtia kana ka ũkũũ wa myaka 6. Na yu ĩkũlyo yakwa yĩyũka nĩ, no wĩthĩwe nthĩnĩ wa myaka ĩla twĩthĩtwe nayo ya devolution, maũndũ ma ũiiti nũndũ nĩmatheeiw'e, no wĩthĩwe silikalĩ sitũ iteesa kwĩkĩa mĩvango ĩla yaĩlĩte mũno maũndũnĩ ma ũiiti, nũndũ wethukĩĩsya syĩko ta isu, masivitalĩ ũtw'ĩkaa kwĩ ndawa, ene nthĩ matindaa maiteta. Nĩweew'a ũla mũsyaĩĩsya ũkũnie wĩtawa Ndũngĩ kuma va Machakos Town, nũtetie mũno ĩũlũ wa ũthũkũmi wa sivitalĩ. Nĩ kyaũ mũno kĩthĩtwa thĩna nthĩnĩ wa kaunti sitũ? Nĩ system, magavana maitũ matekwia nesa ĩũlũ wa ũiiti? Nũndũ kũi kwĩkwa ũthĩnzi, wĩyĩthĩla ICU, na ĩndĩ wĩtiwa nĩ thayũ, nĩ kĩndũ kya kũmakya mũno. Nĩ negligence nthĩnĩ wa masivitalĩ maitũ, kana nĩ kyaũ kĩendee? Banda kwa ndatĩka Ve kĩndũ kĩkwĩtwa universal healthcare. Na manzo nĩwaneena waĩ mũingo. Ve syĩndũ syĩtawa standards. Waĩ mũingo, na kũla kũndũ andũ maendeeie mũno mbee witũ, tondũ no mpaka twendee tũatĩĩe. No mpaka mwambĩĩe na kĩndũ kĩkwĩtwa primary healthcare. Wĩse kwĩthĩa nĩ mũ prevent kyaũ, mawau kwĩkĩka. Tondũ ĩ gharama nĩ ya ũlũ mũno. Na nĩũkwona silikalĩ ĩnaisye twĩna community health promoters. Na ĩsyĩtwa ĩsu ĩnanenganiwe nĩ Council of Governors. Nĩmo manaisye metwe community kyaũ. Promoters. Yeah. Ti volunteers. Na nĩ yaana, onthe nĩ yaana, na 103, 103,000. Na kĩla county nasyo ĩnengetwe andũ ta 2,000 ũu. Na kĩla ũmwe anengetwe nyũmba, household syana ta 100. Kana syĩndũ sya mũthemba ta ũsu wĩse kwĩthĩa nĩ sya preventiwa at the household level. Nĩw'o nĩ wasya. Mbeenĩ twĩneka ũu, na silikalĩ yasya nĩkwĩva, na county nayo yasya nĩkwĩva, na international development partners namo masya nĩmakwĩka ata, nĩmo support. Na nĩw'o ngyasya syĩndũ sya mũthemba ta ũũ sya sivitalĩ nĩ syĩndũ twaĩlĩte kũlea kwete siasa, twambe kwasya ĩ, cost ĩĩ ya ũlũ mũno, tondũ ũmũnthĩ wĩna savings syaku, mũndũ waku awa, you'll deplete his savings vyũ. Kwoou twambe ũ prevent. Kũ prevent nĩ tũtetheesya vaya. Na nĩw'o ngyasya kĩla kĩneekĩkie Masaku, it's a sad situation. Lakini nĩtwaĩlĩte kwĩkũlya yo healthcare yitũ ĩ, tũkekana nayo ata? Na woka na solution. Ũngĩ oka na critic, oka kũmĩ critic, akũnenge solution. Tondũ oyu silikalĩ ndĩkwĩka, yasya ĩ, we have to try this. Tũyamĩ try ĩngĩ 60 years. Tũyamĩka. Na iwe wĩthĩwe na solution nzeo, ndũkame critique only. Ũka na kyaũ, na solution. Okay. Na ndũkwasya vaa twĩ yu, it is a model. Nĩ model. Nĩ mpya. It is disruptive. Kwa Kĩsũngũ twasya disruptive kyaũ. Innovation, kana innovative destruction, ĩla twĩsa creative destruction. Nĩkwona yu? Na vai mũndũ ĩsĩ solution ĩthĩwa ĩilye ata. Lakini we have to try. No mpaka tũtate kĩndũ kĩngĩ. Tondũ kĩla kĩĩvo yu, It has not worked. Okay. Ii. Asante, asante, Bwana Banda. Senator Maanzo, kwa ndatĩka 2 ĩũlũ wa kĩu kya maũndũ ma ũiiti. Eka nasye kana ũiiti nĩ kĩndũ kĩ vata mũno. Na ĩvinda yonthe mũndũ aendete theatre, kwa surgeon, no mpaka yu tũkwate ripoti tũmanye nĩ makosa manalikile kana nĩ kĩndũ kĩna kĩnaie sivitalĩ, mwana anesa kũtiwa nĩ thayũ. Kaingĩ, ma surgeon maendaa me vaati. Na surgery nĩyendaa masaa maingĩ mũno, ũkethĩa na saa ingĩ mũndũ nĩwĩkaa surgery masaa 13, na kĩndũ nĩkĩtonya ũthũkana vandũ ĩendee, lakini ũndũ ĩthwaa ĩseũvĩtw'e kĩ profession ya matakĩtalĩ wĩthĩaa kĩla ũndũ nĩ mwĩke nesa nesa, ũkethĩa vai kĩndũ kĩvalũkaa, na nĩmasyokaa makatala tũvyũ tũla meũtũmĩaa tũwembe, ũkethĩa vai kamwe kanavingĩwa nthĩnĩ wa mũndũ. O tondũ ndeke ĩseũvaw'a yĩ na backup system, wethĩa nĩtonya kũũlũka kuma Kenya nginya New York masaa 16, na injini inasimĩkĩa kũũ ĩũlũ, vai ndĩnakwata mwaki, na ivikya andũ, na mbanga yesa kwĩkĩka, wĩthĩa nĩ mbanga. Okay. Kwoou ĩĩ nĩtonya ĩthwa yĩ mbanga, na nĩ mbanga nthũku mũno, na nengĩ, kĩu nĩ kĩndũ kyaĩlĩte atĩĩwa. Ũu wekĩka kũsyokaa kũkekwa investigation. Na kenda vamanyĩkane ũla e makosa nũũ, na kenda ndakasyokele makosa asu. Na nĩ pole mũno kwa family isu. Nyie nĩw'aa kĩndũ kĩ tei mũno. Kana katĩ thĩna, thĩna ũte wako, kana katĩsa kwasya thayũ. Kĩndũ kĩtaĩlĩte kwĩkĩka. Nũndũ kana nĩko ũnĩ wa nthĩ yitũ na wa kaũnti ii twĩ nasyo. Na matukũ ala mokĩte, tũkalea ũsũvĩa syana, kũtĩnthwa ndũũnĩ, na wĩthĩa nthĩ nĩ yainaĩ. Kwoou nĩ kĩndũ kĩna woo mũno, kĩna ũito mũno kwa family isu. Na nĩ pole, na nengĩ nĩngũkũlya silikalĩ wa Masakũ wĩke, ũatĩĩe, wĩke uchunguzi, ũatĩĩe. Gavana Wavinya ũmũnthĩ nĩwaweta kana nũkũatĩanĩa na kĩu, na ũkunĩkĩli nũkwĩkwa. Mamanye nĩ kyaũ kĩnaendeeie. Na matakĩtalĩ makunĩkĩlawa. Ũthĩnzi wa kw'oko. Ĩĩ, matakĩtalĩ makunĩkĩlawa nĩ matakĩtalĩ angĩ. Na nengĩ nĩmaĩlĩte ũsiw'a ũkethĩa painalika. Okay. Nzika ĩvinda ĩngĩ ũitwaa kana kaku theatre, ũkethĩa wĩna mũĩkĩĩo. Ĩndĩ nasye thayũ nĩ wa Ngai. Asante. Mũndũ wĩ Mũinde, twĩmina. Ĩĩ, nĩasya nĩ pole kwa family ĩsu na ya Kĩtonyi, actually. Lakini nĩneenea katika, na nĩasya nũndũ senator eva. Nĩtwaĩlĩtha twĩsĩ kana katika ũiiti, ve makosa meekĩkie maĩ manene, silikalĩ sya mũtiũ kũiũka. Na senators maĩlĩte kwosa kĩndũ kĩĩ serious, nũndũ mena oversight ya counties na silikalĩ sya mũtiũko. Nĩasya ĩla silikalĩ sya mũtiũko syookie, ĩla yĩtawa primary health care, nĩyanengiwe silikalĩ sya mũtiũko. Na nĩweew'a Banda aelesya ngewa ya community health care workers. Asu nĩ andũ maĩlĩte maithũkũma katika county. Na nĩw'o ũkĩw'a andũ maikũlya ĩ, silikalĩ nene yĩlikĩlĩĩla nĩkĩ? No ĩnengane i mbesa, na ĩnengane framework ĩkaikwamĩte kwa silikalĩ sya mũtiũko. Nũndũ up to level 5, syĩthĩwa syĩ mokonĩ ma county. Nĩasya ũsu nĩw'o ũiiti. Level 6 nĩsyo syatiiwe silikalĩ nene. Lakini ĩla devolution yookie, ve ĩla yetawa transitional authority. Transitional authority yatalile health care ĩnenganwe kwa kĩlungu vandũ va myaka 3. Lakini asya ĩla mookie ngavana ala maĩ vo na ala maĩ ma mbee, maendie ma confront Uhuru na mamwĩa, "Tũnenge, nũndũ nũkũema nayo." Na amakũlya, "Mwema nayo nĩkĩ?" Lakini ĩla meetisye ũwĩa, moona nĩ kwĩtya i mbesa. Kwoou mbesa syatiiwe silikalĩ nene. Ũiiti wanenganwe na mbesa syatiawa silikalĩ nene. Kũvika oyu ona tũinena vaa tũilyĩ vaa tũũneena. Silikalĩ nene kana Ministry ya Health yĩkuaa mbilioni 100 kwambata. Yasya mwaka ũmwe na mbilioni 140. Na wasisya role yatiwe silikalĩ nene ĩla yĩtawa policy. Kũu matiwe mekae policy na level 6. Isu syasyo kũsyongelelwa. Lakini mbesa sya primary health care nĩ kuma vaa health center, isu sya community to level to level 3, syambatĩtw'e mpaka level 5. Ũu si mokonĩ ma silikalĩ sya mũtiũ. Okay. Lakini ii mbesa yauma silikalĩ nene. Ũsu nĩw'o thĩna ũla twĩ naw'o mũnene vyũ, okay, wa ũiiti. Matakĩtalĩ budget yoo na mĩsala yoo, mbesa syoo ila maĩvawa, ti maĩvawa kuma silikalĩ. Ila syatũiwe ka county, county ndyanewa mbesa isu. Nũndũ mbesa syatiwe silikalĩ ila nene. Na policy sya matakĩtalĩ nasyo ta county mbingĩ syĩ na thĩna mũnene, wĩw'a senator aweta. Kũkwata specialist katika county kwĩna thĩna mũnene mũno vyũ. Nũndũ me mamina kũandĩkwa kaũnti ĩmwe, maitonya kũthi kaũnti ĩngĩ. Nĩasya andũ aingĩ ndakĩtalĩ masomaa, ĩla mayũka ũkwata degree ya mbee, methaa melala basic. Kwoou ĩla meenda yu ũtw'ĩka specialist, nĩw'o maendaa masters. Alright. Silikalĩ ĩtwĩe yĩna policy nzeo mũno nũndũ maendaa training, nũndũ maendaa masters. Yu mai kaũnti ma trapping, nũndũ vai training syo provisions ivo. Governors measya tũitonya mũrelease mũkasome na mũitia sivitalĩ vate mũndũ, nũndũ vai replacement na vai mbesa na vai kyaũ. Kwoou kĩla twaĩlĩte kwĩka nĩ twaĩlĩte ũnethĩa twĩ honest na tũineenanĩsya mũno. Okay. Ũndũ wa ũiiti. Ĩĩ. Ketha ũiiti, primary health care nĩwĩkala katika silikalĩ sya mũtiũko. I mbesa siatĩĩe. Alright. Na silikalĩ nene ĩtiwa na policy. Ĩĩ. Na matiwa na policy, mbesa budget yoo ĩ reflect matiĩtwe na policy. Ĩĩ. Yĩke reflect na matiĩtwe na wĩa wa ũiiti. Ĩĩ. Ũu nĩasya masenators maĩlĩte kwosa kĩ serious. Okay. Nũndũ maĩlĩte kũkĩlĩa ngewa sya devolution. Ĩĩ. Masisi mbesa sya devolution sya healthcare syĩthi kwa kaunti ata. Ĩĩ, ithee kwa kaunti. Asante sana. Na ĩndĩ nĩenda tũminĩe vau, Banda, kwa nusu ndatĩka, ndeto syaku sya mũthya, tũmine kĩlungu kya ũmũnthĩ. Nenda o kwasya kana twĩ na ĩvinda ĩseo ta mbaĩ ya Mũkamba ya tũneene ũvoo wa ngwatanĩo yitũ ta Akamba. Mũsumbĩ nũvangĩte kũka Ũkamba mwisho wa Novemba ũyũ. Lakini nake akyũka, ndamba kũka akoka akethĩa nyũmba ĩte kyaũ, ĩtakwatanĩte. Kwoou nyie nĩngwenda ũkũlya atongoi maitũ, na atongoi ma Akamba, na atongoi asomu mena experience, na atongoi mesĩkĩe Kenya, ngũmakũlya, tafadhali, ta atongoi ma Akamba, kwatanai, kana wĩse kwĩthĩa nĩtwakwata benefit ya kyaũ, ya Ũkamba kũu kwitũ. Ĩĩ. Twĩkasye ngewa nĩ mangalĩ, aa nĩ mangalĩ ya, tũkwatanei. Tũneene na wasya ũmwe. Twĩmanya kana Ũkamba, mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene kũte atongoi atũ namo. Asante. Nĩ mũvea mũno. Ũsu nĩ Moses Banda kuma kauntinĩ ya Kitui. Nĩ mũtai wa President William Ruto maũndũnĩ meũkonia ilovia. Na nĩkwati nĩ ilovia na ũkwati syonthe kwa vamwe. Aya, na ĩndĩ ũsu nĩwe mwene mbesa ngalĩkonĩ ĩsu ya State House. Na ĩndĩ Senator Dan Maanzo, twĩmine nusu ndatĩka. Eka nasye, ũtongoi nĩ kĩndũ kĩ maana mũno nũndũ nĩw'o ũtwaĩasya nthĩ kana ũkamina nthĩ. Na nĩenda ũkũlya andũ ma mũika ala matw'ĩkie myaka 18, osa kĩvandĩ na ĩvinda ya kũkũna, ya kũandĩkĩthya kula, ũtosa kula, na andũ ala angĩ namo me ivandĩ matanamba kwosa kula, matosa kula, nũndũ walea ũkũna kula, kana walea kwosa kĩvandĩ kana kaadi ya kula, yu nĩwe ũkyangĩaa ũkatuma ũtongoi mũthũku ũka, na tũitinda tũthĩnanĩtye. Okay. Naw'o, na ta mbaĩ ya Mũkamba, tũkethwa twĩ kĩndũ kĩmwe, nũndũ syĩ siasa sya Kenya ikũnawa kĩ-kavila. Nyie nĩnĩsĩ nesa ki, ti ũndũ tĩtũa myaka na myaka nginya ĩla Yesũ ũkoka. Ũtongoi o wauma kĩĩmanĩ, ũithi mwandanĩ, na wauma mwandanĩ, ũtũsyoka kĩĩmanĩ. Ũw'o ũw'o nĩ kana kũla kwĩ ũtongoi syĩndũ mbingĩ nivalũkaa kw'o. Na itũ ta Akamba nĩtaĩlĩte kwĩsilya kĩndũ kyu. Ona ethwa ti mĩtũkĩ, myaka yũkĩte, atongoi ala mevo mombanĩsye angĩ, na kenda Mũkamba etonya kũvika vandũ. Aya. Ĩnengwa ndaĩa nĩ mbaĩ ila ingĩ, na itũ no mpaka twambe ĩnenga ndaĩa. Tũinengane ndaĩa ta atongoi. Kabisa. Lakini wĩthĩaa mũndũ no mũtongoi na ena kĩvũthya kwa atongoi ala angĩ. Ndaĩa nĩ ya vata. No mpaka ĩ ndaĩa ĩkethwa vo, na kenda twĩthwe twĩ kĩndũ kĩmwe. Asante. Ũsu nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Maanzo. Kĩbwagizo kyake mũno ĩkũmbĩnĩ kĩthĩaa kĩ mwandanĩ na mwandanĩ na kĩĩmanĩ. Na kĩĩmanĩ. Ĩtwa ngombo sya andũ asu na aya, nginya tene na tene. Ũsu nĩ seneta wa Dan Gitonga Maanzo. Mũndũ wĩ Mwinde, nusu ndatĩka tũmine. Ĩĩ, nĩasya kwa ala mũtongoetye, manyai kĩĩ nĩ kĩanda mũnengetwe nĩ Ngai. Na itũ ala tũtongoew'e, tũeke kũtinda tũlalamĩkĩte tũtongosye vala tũĩ. O vala wamũkaa ũkai ũthũkũma, etha no mũũndanĩ kwaku, etha no nduka yaku. O tweteele silikalĩ ĩtũtethye na yĩke maũndũ ala yaĩle kwĩka, twĩke ũla witũ. Ũu kĩla mũndũ w'onthe eke ena kĩanda kabisa kya kwaka nthĩ ĩno yitũ. Alright. Nũndũ nthĩ ĩno yitũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ asante. Aya, ũsu nĩ Doctor Mumo Mwinde, mũtaalamu wa maũndũ ma ũteti, ũtongoi. Aha, na vau nĩvo tũvika mũthya. Ti mũvea mũno nũndũ wa kũka atongoi. Mwanya ũngĩ wavingũka tũkoka o vaa ĩkũmbĩnĩ tũendee na kũneenany'a, nũndũ kavinda kala tũkeka ũneenany'a nĩvo maũndũ mathũku makaendeea, lakini twaendeea na kũneenany'a maũndũ makethĩwa me maseo mũno. Nĩkwatĩ nĩwasoma maũndũ elĩ atatũ, nĩwakua mũsako waku wa ĩkũmbĩ, ũthũne mũsako ũsu wakua kana mĩsako ĩsu wakua nginya ĩla ĩngĩ tũkethĩana tweekĩwa yĩ wa kyumwa ũkĩte. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya ĩkũmbĩ ya siasa na kwĩthukĩĩsya ĩkũmbĩ ya siasa kwĩsĩla Mũtongoi FM na kũsyaĩĩsya kwĩsĩla Mũtongoi TV. Nĩ mũvea kwa ala mandethesya kwaĩlya ĩkũmbĩ, evo mũkũni wa visa Joseph Kawinzi kana Kamwana, Ngũmbĩ mwene, na ĩndĩ director nĩ Madam Winnie Kanini, Kanini Kaseo, maitetheanĩsya na Joseph Kĩtheka Ndongoi, na ĩndĩ ngalĩko ya graphics twethĩwa nake Brian Mwirigi, na ngalĩko ya radio Sam Maunda aĩkĩĩthya kana ethukĩĩsya ma Mũtongoi FM nĩmakwata ĩkũmbĩ ya siasa ũndũ ũvaĩlĩte. Kwa oyu tiwa nesa, nĩ kũendeea kyumwa kya kwaĩla.